Mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djaluna, dia dje Seis. seis. Dje seis di october, pa nos un placer ta kinan den nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos ta brinda hunto cu bo. Pa asina ki deseando bosnan tambe un bon siman. Coleganan, un feliz siman. Contento di wak bosnan. Xiomara, Andrew, con bai? E sol a kima bon weekend? Oye, e sol ta bon. Eso. Ke men, bon, kita mi for trabou. No, no, bo ta ei, bo ta ei, bo ta ei. Bo ta para bani mi. Eh, hopi bon, hopi bon. A ver, bani Xiomara. Feliz mainta, Xiomara. Abo kuminsá promé. Awe no ta bo dia preferí? No, ta un dia trankil. Sí. Un dia trankil. Si ta pa Andrew, si un dia bira minister, e ta hasi tur dia djobièrnu. Ya, como minister bo por, no? Bon, ta laat ainda, no? Cuanto partido tin inscribi caba? Binti y pico? 22, 21. Imagina bo, no bo por lanta bo partido. 21 partido inscribi. 21 o 22 ta segun mi. Y por ta e por bira mas ainda na camino. Asina mes. Sí. Feliz mainta. Feliz Con bai mainta. cu bo? Feliz, contento di awe wak boso. Sí. Ta cu nos televidente trobe, correcto. Feliz mainta na tur esnan cu ta cumpliendo aña awe 16 di october. Parti luna den mitad, dia dieseis ta un bon dia, pasobra mi tambe ta hasi aña dieseis mei, dus dieseis ta un bon dia. Period. Kla. Bon dia. Dus awe djaluna mi ta felis kontento di tei awe trobe na trabou, na pidi trabou. Dia largo mas ku klaro. Fin di siman tambe tabata largo. Tremendo transmishon ayera. No den e forma ku bo lo ta deseá di despedí di un hende, pero un transmishon tòg hopi bon di parti di Teleroja. Por ejemplo, tambe Trevor tabata presente. Trevor producer. Dus sigur un despedida pa un baluarte di nos isla. Fin di siman tambe tabata tin deporte, djasabra tabata tin futbòl. Aruba a logra gana ku skor di tres un riba US Virgin Islands. Tremendo. Ayer atardi sinkor mi tabata ya nan presente na Alhambra. Fafi tabata tin su caminata, pasobra tabata dia di e garoti blanco strepi cora. Asina, garoti blanco strepi cora. Ayer tabata e dia. Entonces nos a bai en caminata, hasta e personanan cu limitacion a a participa den esaki. Entonces ta di di aplaudi E inisiativa aki i tambe laga e personanan ki ta den e komunidat di Aruba kual ta hopi importante. En bèrdat nos no ta, nos infrastruktura no ta mesun kos ku paisnan grandi, pero ku nos ta hinka nan den nos komunidat i aseptá nan. Ora bo mira nan na un zebrapad, ora bo ta mira nan bo ta ganando anto bo ta yuda nan. Esei ta e parti di nos komunidat pasobra nan tambe meresé di ta forma parti di e komunidat aki. Ayera ta tin iniciativa aki. Hoy bonita. Sí, sí, Y bo sa cu apart di esey tin hopi di nan cu visualmente incapacita cu ta participa na otro actividadnan deportivo pa hopi tempo caba, no? Sí, sí, sí. Anto, Señor Beto mes. Sí, mi ta hay admiracion pa nan, Andrew, paso ami ta puntra mi mes e ora, ki excuse abo tin pa no haci esey? So nan no ta wak y pa nan no ta wak nada. Y nan ta cana core den yen di actividadnan ki sin ningun miedo, pasobra ora cu bo no por wak bo tin miedo di cay. Esey ta algo logico di ser humano. Pero mi ta haya nan asina bo sa fuerte y balente cu bo ta wak e ora cu limitacion ta abo ta pone den bida. Ta abo ta pone bo limitacion, si, si. Si, si bo tin gana di bay dilanti, bo tin gana di progresa, ta abo ta pone limitacion akinan. E limitacion. Y atrobe hopi contento di bera cu nos ta tin e actividad akinan. Un di otro actividadnan cu Ivan a papia hopi di dje tambe, bo sa esei mi ta hari un tiki si, pasobra hopi hende tin ora mi ta bisa lesa ta un arte y scucha tambe ta un arte. E eclipse. Cuanto biaha Hopi a bo keha ta pero mi keda? wak nada. Oh, mi no wak nada, mi no ta mira. Awe tin hopi cu dolor wowo. Paso nan ta busca mal ora pa nan. Pero e ta bisa tambe, a menciona hala di biaha ta parcial, 60 por ciento ta parcial, shona. Y nan a spera cu na 98 ora e ta ta full, nan lo bay wak algo asina, no ta asina. Cu ta bira scur, no? Cu ta bira scur un rato y ora, pero no a bira ni un rato scur. Mi bay, en berdad mi bay cu mi yunan na EPP Hato, caminda cu Aruba Space and Nature tabata tin nan actividad. E ta ta hopi bon, hopi E ta ta hopi bon, Hopi nice. hopi yen, hopi bon, bon comunidad a sa di acepta esaki y tambe bay na e sitio. Dòkter Edward Chung tambe ta tene presente. Mi mira ku el a instalá un par di teleskop hopi moderno. Sí. Probe teknologia. Sí, sí, nos a nos a logra haña un entrevista tambe kuné, kual ta ta algo sumamente great. I un momento asina tambe ta un momento pa wak si bo ta haña muchanan ta por haña interes pa den e parti siensia, no? Pasobra na final di dia esaki ta forma parti di siensia tambe. Awor bo bo. Tin e parti di astronomia, ciencia en general ta un parti hopi bunita, si bo ta comprende, ta great pa bo sigui e parti aki, e studio ei. Si bo ke wak e atrobe un bia mas, esaki lo ta dia 8 di april otro aña. Dia 8 di april otro aña Aruba tin oportunidad di disfruta atrobe di un eclipse solar parcial. Parcial. Pero si bo ke wak loke ku bo eksperensiá na 98, nos tin ku muri nase un par di biaha. Sí, Lo ma ta wak e den fecha e ta luna di basta leu. òktober na aña 2400, si mi ta ekivoká, 98 òf ta 89. Ah, It make a sí. difference? No, 98, ya. Na, 2400, anteori Bon, nos lo por depende si Nace na ciencia. Aruba. Pero awor es un es un parcial otro aña na unda e ta be pasa pasobra awor mi ta bula bai nan no. No, aki nan no, nos ta mira el aki no. Parcial no, porque No, mi una parcial. bo ta wak Una e full. una bo ta wak e full. Bo ta wak e cierto parti di mundo full. Si. Si, si mi no Nos busca tin cu wak. Mi ta busca loke ta. E ora si bo ta bula bai wak. E ora mi por bula bai wak no. Claro. E Nos ta bai ora nos ta bai. Nos ta charter un avion, nos tur ta bai. Ata. Si, nos ta bai cu e tecnico di Telaruba, so e tata masha excited mes, mi a comprende djasabra ultimo haci entrevista tur cos, pabia Manolo? Aha, Manolo? Great, Eh, Manolo haci eh, entrevista. Manolo. Manolo haci Por ta entrevista. Edward Chong ta bai haya un assistant. Ah, por ta. Of por ta Edward Chong ta bira su assistant. Ah, ok, tambe. Oh my God. Por ta, cu por bolter, cu por Sí, bolter. sí, Bida sí. ta tal Manolo, vuelta. Manolo haci transmision djasabra posibel hunto cu Dylan y como tambe Ricardinho, no? Ricardo. Dus, nan haci algo, nan haci di nan banda pa duna e comunidad di Aruba riba Canal 23 e transmision. Sigur pabien n'e crew di Telaruba pasobra Manolo a traha djasabra loke ta trata eclipse y ayera tambe presente na loke ta trata e despedida di señor Harry Cruz cu awe, awe mainta, manera bo a menciona durante e transmision, awe ta tuma lugar e entiero cu ta bay ta sumamente yen, aparte cu ayer tambe por a comprende ta hopi yen. Ta hopi yen, a pesar di calor, pero ta hopi yen. Sigur sigur hopi a aprovecha di despedida di ayera, cu se vooral esnan cu ta traha awe, no? Pero ya awe ta entre nuebe or cu diesunor ta tuma lugar e ceremonia di despedida na misa, e Santo Sacrificio di Misa na Inmaculada Concepcion y djenan pa hibes ultimo lugar sosiego. Hopi musico a presenta mi comprende tambe. Hopi Ma wak, ma wak e parte musico, final tabata un dande Hopi canta dor di bunita. Vali. Bunita Mester presentacion, ta hopi musiconan a responde e yamada di nos amigo Robert Maduro cu a haci esaki. Y y e tabata sumamente bunita pa wak. E union entre e musiconan ayera pa asina ki duna Harry su ultimo despedida. Y lamentablemente anochi ta cera cu un noticia lamentabel di un accidente caminda ta cobra bida di un otro, ami ta bisa hoben, pasobra ta hoben, 21 aña. Si. Y ainda nos no sa e situacion di e otro persona tambe envolvi den esaki, so nan dos ta ta riba un brommer, accidente cu auto, e hoben, e otro tambe ta un hoben, pero ta den situacion nos no sa con a para cune, ta ta den intensive care. Nos ta spera tambe cu bo sa hopi nos nos ta manda nos sincero nos ta bisa forsa na e famianan cu e perdida di e persona kinan mucha muher yong, 21 aña, pero tambe pa recupera di esun cu ta luchando ainda. Pero atrobe Ivan, papiando mainta cu coleganan, e noticianan aki ta kibra bo curason pasobra como mayor amen to, cu tin un yu mes edad e ta haci bo dolor, pero mi ta bolbe menciona, si tin cierto T-wegnan, cruzadanan, etcetera, cu ta peligroso, cu constantemente ta eynan tin accidente, nos tin cu cuminsa sonde e posibilidadnan con por haci e caminda ki cambi'el pa e ta mas safe. Pasobra ta e mesun caminda ey ta ta tin hopi y hasta morto yega cay na e mes un caminda. Sí, e tráfico insigur ta algo Pero n'e mesun difícil. caminda. Sí, sí, e caminda di Adriaan Laclé, e cruzada, e I-kruising di Mester Adriaan cuminsa Laclé. pensa riba un otro cos. LG Smith pa Adriaan Laclé, bo tin dos cruzada einan, dus bo tin un cu bo por E tur sali bin ijsplitser, no? direccion, direccion di ban bisa bin Retorno de las Americas of bo ta bira direccion y bay cas di gobernador. Cual e situacion ta fastioso si bo mira algun algun dia pasai mi mes tabata riba e ruta, prome ki incidente mes, pa mala suerte of no ta mala suerte si bo ta core malo riba caretera, polis ta bay para bo lugar, mi no sa si e persona no a tuma nota cu ta un polis ta ta biniendo, lugar el a el a el a drenta e sorteervak e no a buta sign light yega bira, anto net Pa su bon suerte, Shon polis ta ta esun ku el a bira su dilanti, dus ta den ménos di dos sekònde lus blou a dal sende tambe i bira bai direkshon di Adriaan Laclay. Pasobra tambe, pasobra nèt ami tambe ta biniendo, dus mi ta wak el a subi e kaminda di Adriaan Laclay sin duna ningun señal na unda e ta bayendo. Dus shon polis a par'é einan mes i esaki ta hasi tráfiko hopi insigur pasobra aparte bo ta bira dilanti un outo riba LG Smith, drenta Adriaan Laclay, Bo ta subi Adriaan Laclay tambe. Bo tin bolbe para. Den un forma hopi irresponsabel. Ke men si tata tin un auto biniendo di otro direccion. Ta dobbel impacto. Ta, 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 ta dos tip, ta dos incidente por a tuma lugar, un, dos posibel. Dus dan polis a, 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 tabata spierto y a bay pare di biaha. E ta fastioso, nan mester echt pensa e mesun lugarnan pa haci algo cu nan. Y ya, ami, esey ta mi opinion, pero mi opinion, Un rato pasá mi ta papia ku bo kerido papi i e nan sintá i ami ta mi ta pensa to ku no pone krus kaminda hendenan a yega di fayesé kaba. Ami mi mi tin tur rèspèt pa famianan tuko, pero si bo a despedí di bo ser kerí den Santana, lag'é e nana Sigun mi na. Bo sa hopi biaha nos grandinan nos ta bisa hopi biaha hay mitosnan, hende grandi ta ta papia mitos, pero esei semper mi wela ta bisa una bes bo pone un krus einan, E ta keda. Mas cruz ta bay bin. Segun mi, segun mi den e regla nobo di pais Aruba, pa bo buta algo asina bo tin cu paga precario p'e, un vergunning p'e. Dus e temponan ya, bo ta poniendo riba propiedad di gobierno. Temponan ya segun mi ta ta mas bien nan ta haci'e, pero awendia si bo pone, bo por sinti'e como un falta di respet, pero polis lo kit'e. Pasobra awendia nan no ta duna e permiso nei mas y den e Pero ami ta area. fastioso, bo sa dicon? Pasobra cada bies cu famianan pasa nan, Bo ta sinti e dolor. E area no mester wordo ban bisa marca. Exacto. E no tin cu y pa otro hendenan no mester pasa den e area y mira cu algo a pasa. Sí, ya, bo ta pasa y bisa, ey, aki nan tal cosa sucede, aki nan tal, anto e ta keda yama un cos negativo eynan. Den e area aki. Sigur esaki ta bay ta un siman diferente. Djaranson awor aki, Xiomara, tres siman sin mi. Berdad? Sí. Ay, ay, ay. Anto, Fiesta cuminsa. nos ta bai, Bayendo Chile, no? mi lo ta mandando imagennan sí pa boso, dus bosonan ta bai haya imagen dje Weganan Panamericano Bo beter. ku, ku nos ta bai tin par di bon atleta ku e posibilidad. E ultimo Weganan Panamericano Aruba a logra su prome brons den sailing. Awor aki atrobe nos ta bai yendo ku e mesun fervor i gana di gana mas ku un medaya. Dus nos ta bai p'e. Esei desde djaranson awo djabièrnè wega ta inisiá aya mes na Santiago de Chile. I nos tin dieskuater atleta representando Aruba den seis diferente deporte. Dus e siman aki esei ta bai ta inisio pa mi. Hopi great. Yes. Ta kla pa kuminsá Ivan? Nos ta kla pa kuminsá. Nos ta bai bèk riba un dia manera awe den historia. Awe ofisialmente Walt Disney ta selebrá shen aña di eksistensia. Awor aki e selebrashon ta sumamente grandi i p'esei awe den riba un dia manera awe den historia nos ta kapta e momento aki ku esaki a keda ofisialmente habrí komo un studio pa traha pelikula i nan ta bira e imperio di Walt Disney. Ban wak un rato, riba un dia manera awe, dieseis di òktober den historia. Walt a muda pa Los Angeles, kaminda su ruman Roy tabata rekuperando di tuberkulosis. Miéntras ke tabata aya, finalmente e ta bende un film di durashon kortiko produsí pa Laugh O. Graham, Alice Wonderland, i e ta firma un kontrakto pa produsí seis otro di e mesun seri di pelíkula. E dos rumannan a funda e kompania i a konvensé tantu Virginia Daves ku a hunga e ròl di Alice i nan kolaborador Up Iron Works pa uni ku nan na Hollywood. Riba un dia manera awe na diesnuebe bintitres, Walt Disney i su ruman Roy ta funda e Disney Brothers Cartoon Studio na Hollywood, California. E studio awor konosí komo Walt Disney Company a hasi un impakto enorme riba e industria di entretenimiento i awe un di e kompanianan di media mas grandi na mundu. Un multitut enorme konsistí di mayoria hende hòmber afro-amerikano a subi kaya pa demostrá riba e National Mall na Washington riba un dia manera awe na diesnuebe nobenta i sinku. Promoshon di e evento ta komo Million Man March. Pa motibo di deseo pa mira Kongreso aktua den interes di e afro-amerikano i pa kombatí stereotiponan negativo di hòmbernan di kolor. Un kantidat diskutibel, pero no por a nenga e kantidat haltu di partisipantenan ku a bin huntu kana i skucha diskursonan pa mas di 12 ora di lidernan di diferente parti di e movementu di derechonan sivil. Nos ta bai Guatemala. Riba un dia manera awe na 1996, pa 6 or di atardi, e fasilidat di Estadion Nashonal Mateo Flores tabata yená ku adrenalina i ku hungadónan den kamerín preparando pa subi vèlt hunga e wega históriko pa klasifikashon mundial Fransia 1998 entre Guatemala i Costa Rica. Pero e wega a tuma un otro rumbo ku hamas i nunka nan lo lubidá. Nèt ku e hungadornan tabata saliendo di nan kamerín a keda wantá pa no subi tereno paso aparentemente tin un morto a kai den tribune. E realidat ta ku nan no tabata sa kiko ta pasando. Esaki ta e realidat di e dia aki. Den e stadion ku su kapasidat di 30,000 stul, rebendedornan a bende mas di 7000 ticket falso i e Ministerio Públiko a determiná ku 13,120 ticket mas a keda bendí legalmente. Esaki ta nifiká ku pa e anochi aki por lo ménos 20,000 mas ku e kapasidat di e stadion. Ku a hasi ku e hendenan na porta ku e ticketnan den nan man no por a drenta i a kuminsá pusha i bringa pa nan drenta. Benta di alkohòl, e euforia di e fanátikonan i e strès di pushamentu na porta di entrada a kousa ku 84 hende a keda sin por a hala rosea, trapá i golpiá te na nan morto. Mas di 180 a keda heridá. E portanan di emergensia pa kolmo tur tabata na kandal. Pa un tim di reskate, polis, bombero i paramédikonan no tabatin man pa atendé ku e heridonan miéntras e mortonan tabata kai i poní den un rei riba e tereno pa keda identifiká. Un anochi tristo i doloroso pa e deporte i e sosiedat guatemalteka. Riba un dia manera awe na 2022 ta tuma lugar un di e inundashonnan kousá pa yobida torensial pa motibu di kambio di klima i huntu kuné e dam di Cameroon ku no por a wanta e kantidat di awa ta laga bai. Di e 36 estadonan, 27 di nan huntu ku e kapital Nigeria a keda bou awa. Ta kai mas di 600 morto, destruyendo miles di kas i tera pa agrikultura. E gobièrnu a atvertí mas inundashon, posibel brote di malesa transmití pa motibu di e awa ku ta keda pará. E inundashonnan aki ta e peor di e pais for di aña 2012, ora ku un faktor similar a kondusí na un desaster ku a mata kasi 500 persona i mester a kambia mas di 1 mion habitante for di nan lugá di biba. I nos ta inisiá di biaha ku nos promé informe. Den un konferensia di prensa IBISA konhuntamente ku Biking Squad Aruba i Ministerio di Deporte a anunsiá e Awareness Ride ku lo tuma lugá e fin di luna aki. E meta di e ride aki ta pa konsientisá e pueblo di Aruba momento ku un persona hasi e deporte di siklismo pa ta mas kouteloso. Representante di Biking Squad Aruba Gelisa Angela i Minister Endy Croes ta elaborá mas riba e Awareness Ride aki i ki dia e ta tuma lugar. Fecha pa e Awareness Ride e aña aki lo ta djadumingo bintinuebe di òktober próksimo. E ride lo ta saliendo for di ex Bushiri Hotel for pa seis ora i mei di mainta i lo tuma rumbo nort e biaha aki. Nos ta pidi tur siklista i tur grupo pa ta ei presente for di seis or pa asina nos por koordiná e parti di salida meskos aña pasá tur kos a kana nètjes. Manera mi a menshoná, e ruta e biaha aki lo tuma direkshon nort, ku esaki nos ta bai tin tres diferente stòp. E promé lo ta Fisherman Hut, e di dos ta Vèlt di Kudawecha, e di tres Vèlt di Universal na Pos Chikito. Si tin siklista òf grupo ku ta deseá di sali for di un di e stòpnan aki, esaki ta posibel. Pa forma parti di e Awareness Ride lo mester hasi esaki via un registration link ku anos lo kompartí ku tur lider di grupo, pero tambe e lo ta disponibel riba e página di Facebook di Biking Squad Aruba. Mester menshoná ku e Awareness Ride ta pa esnan di diesinku aña bai ariba. Link pa registrá lo ta riba nos Facebook page di awe kaba i lo sera dia binti di òktober. Dia 25 di òktober, akinan na Ibisa mes, nos lo ta tirando lòt, esaki lo ta ku tur e lidernan di grupo, pa asina nan sa den kua sekuensia e grupo lo ta saliendo e djadumingo di e Awareness Ride. En kaso ku bo kier partisipá i no ta forma parti di un tim, e aña aki esaki ta posibel. Aña pasá esaki no tabata posibel pa diferente motibonan, tabata e promé biaha i nos tabata kier tin tur hende Nan seguridat mas sigur riba kaminda. Úniko kos ku nos ta pidi ta pa por tin un jersey kolor blanko. E grupo aki ku nos a yama grupo individual lo ta e último grupo si pa sali e djadumingo mainta ei di e ride. Ta wòrdu sperá di tur siklista pa tin nan hèlm i nan bidònsen pa rifel awa e mainta aki. Pero asina duna di nos parti tambe komo ehèmpel i muestra e balor i importansia pa tin un dia di konsientisashon pa henter komunidat. E di dos edishon nos a aportá meskos i ta pa e motibu aki tambe nos a sinta akinan awe pa duna sosten, duna suport pa dia 29 próksimo, seis ora i mei mainta, manera Gelisa duna e ruta ku lo sali di Bushiri i kore segun mi 44 kilometer, mi a lesa un kaminda e biaha aki, invitá tur esnan ku di un òf otro manera ta den un tim di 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 bicicleta, di bais, etc. Pa bosonan join y hunto nos haci esaki un recorido bunita, un recorida pasivo, pero si pa concientisa y manda e mensahe efo na tur automobilista, tur hende cu ta participa den trafico, tambe doñonan di cacho, cu nos mester hunto resolve e problema aki y duna respect na kada un. Respetá regla, respetá e bisikletanan ku ta praktiká un deporte ku ta bin for di nan kurason i ku ta saludabel, i di e manera aki huntu nos por logra e ophetivo. I resientemente Horacio Oduber Hospital ofisialmente a inaugurá un grandioso piano den hospital su hal prinsipal. Durante e inaugurashon aki di e piano aki melodianan espektakular a zona Danki na e talentoso kolega Sjerk Koekoek, Olaf Vroegop ku ta yu di direktor Vroegop i tambe invitado spesial señor Johnny Scharbaai ku a deleitá tur esnan presente ku melodia di nos dushi kultura. Zojuist hebben Tjerk, onze apotheker die op de achtergrond spelen is, en Olaf, mijn zoon, en Johnny, een hele bekende pianist hier van het eiland, hebben de piano die we in de hal hebben gezet van ons ziekenhuis. Ja, mijn idee was eigenlijk als je dus op een vliegveld komt of op een treinstation, dat je daar gewoon een piano ziet en dat mensen aan het spelen zijn. Dat geeft zo'n warm gevoel van hospitality je binnenkomt. Dat geldt ook voor een hotel en dat geldt hopelijk ook voor het ziekenhuis. Dus als je dadelijk bij ons de hoofdingang binnenkomt en iemand is aan het spelen, dat je je gelijk welkom voelt. Dat je ook gewoon warm gevoel ook krijgt en dat je je ook thuis voelt. En dat hopelijk draagt bij aan een nog betere behandeling door ons team. Ik ben heel blij dat Columbus Medical en MP Corporation de piano gesponsord hebben aan het Horatio Oduber Hospital van Aruba. Ik weet zeker dat er heel veel mensen gebruik van maken en ik wil ook alle mensen die hier vandaag ook zijn en ook gewoon de piano in elkaar hebben gezet en ook bij hebben gedragen om te zorgen dat het nu gespeeld kan worden, van harte bedanken. En ik hoop echt nogmaals op een heel groot succes. Iedereen is in ieder geval welkom. Dus ook als je geen patiënt bent, voel je vrij om naar ons ziekenhuis te komen en gewoon in de hal te gaan zitten en te gaan spelen. And no matter who you are and what you are. So feel yourself welcome en wij zijn er Voor jullie altijd. Nos semper t'ey. Nos semper t'ey. Resientemente e team di Aruba Kaizen Soca Monarch 2024 a yama un conferencia di prensa pa asina aki comparti informacionnan importante tocante evento grandi aki pa Aruba su Carnaval 70. Pa prome bia den historia e pre-finals di Aruba Kaizen Soca Monarch lo wordo transmiti live. Pues, tur persona rond mundo por disfruta di loke ta bay ta bira evento musical grandi aki. Esaki, danki na e colaboracion entre Telaruba cu Stichting Musica cu lo haci esaki posibel. Den e conferencia di prensa diferente stakeholders a comparti e siguiente informacionnan. Nos ta sumamente honrá ku e gran kantidat di inskripshon pa e kategoria di soka i tambe pa e kategoria di kaiso i tambe spesialmente pa nos rookies ku a inskribí i nos ke deseá nan tur klase di éksito e aña aki. Nos nos kier rekordá ku bosnan ku e pre-finals ta solamente pa e kategoria di soka. Ku dos dus e dos kategoria ta bai ta Power Road March i e Groovy Road March. I esnan inskribí pa Kaiso of Calypso nan tur ta bai direktamente pa e anochi final ku ta dia 26 di yanüari. Dus en total Bo ta wak nos tin 22 banda ku a skrijf in. Bo tin Groovy Road March ta 30 i nos Power Road March ta 48. Dus en total nos tin un 78 kantikanan inskribí plus e kaisonan ku ta bai otro aña. Dus en total nos tin un 99 komposishonnan ku ta nobo e aña aki. Manera bo a tende, mi ta tin djes tres rookies, locual djes dos ta bai e soca final, pre-finals, y un ta bai na e finals. Di parti di Seita nos ta contento pa partner un biaha mas cu Stichting Musica. Nos ta un partner di Stichting Musica pa mas cu dies aña y sigur nos ta contento di forma parti di un festival ku ta konta ku un gran partisipashon pa e biaha aki i esaki sigur ta di aplaudí. Tambe nos kier a bisa ku e karnaval i su músika sigur ta algu grandi i ta forma parti grandi di i importante di nos kultura i sigur ta algu ku nos mester karga i hiba padilanti. Stater komo Aruba su kompania di telekomunikashon nashonal sigur ta konosí pa su kurason karnavalista. Nos ta aportá grandemente na Aruba su karnaval i mi por bisa ku nos ta den pleno preparashon pa loke ta Karnaval 70 i asina pa hunto nos selebrá e gran okashon aki. Den nomber di Aeropuerto di Aruba nos sigur ta hopi Contento di por ta aportando atrobe un biaha mas na e Aruba Kaiso en Soca Monarch. Esaki sigur ta un evento hopi importante pa Aruba pa asina contribui na nos celebracion di 70 aña di Carnaval. Un celebracion unda cu e comunidad di Aruba ta bin hunto y tambe ta atrae turistanan di afo pa bishita nos isla. Dus di nos como parti di aeropuerto ta contento di por yama nan bon bini via Aruba Airport y asina sigui Pone Aruba riba e mapa, un isla chikito riba e mapa, y como parti di nos compromiso pa cu e festival aki, e celebracion cultural aki, nos ta contento di por anuncia cu nos lo ta bay tin un premio special pa tur e ganadornan absoluto den e competencia aki, unda cu nan lo por tin chance di gana un travel voucher na balor di mil florin pa asina nan por disfruta di un bon biahe. Ta un honor berdadero pa forma parti di un of e festival musical mas grandi di Aruba. Banda di presenta, mi mes ta canta tambe, pues e musico laga mi a mes asina den mi ta hopi entusiasma pa experencia e festival aki pa prome bia, pero loke mi ta look mas forward to ta pa bai compaña y conecta cu tur nos dushi hendenan cu ta bai ta den nos sintonia. Mi tin cu bisa cu nos ta bai keep e hopi dushi pa bosnan, nos ta bai tin diferente premio, giveaways, pues keda pendiente di nos social media, volg nos online, ya, souiso e live tambe. Anto no perde chance, nos tin nos amigunan di Do It Center, tambe di Costa Linda Beach Resort. Y naturalmente hopi sorpresa mas. Danki na Oriana tambe pa asina ki nan por introduci nos pa locual ta e carnan cu lo bay carga locual ta e parti hosting tambe di e pre-finals nan di Aruba su Kaiso en Soca Monarch pa binti 24. Tur cos a bay tuma lugar manera cu Inky ya tambe a menciona dia shete, ocho, nuebe y dies di november. Sigur ta fechanan grandi di cual lo ta bay tuma lugar locual ta e pre-finals nan pa locual ta Groovy y tambe Power Soca. Naturalmente nos ta bay ta live via di Telearuba Canal 23. Nos lo ta live tambe via di plataforma di Stichting Musica, esey ta plataforma social, como tambe plataforma di Telearuba ariba social media y tambe via di Elite Studios su plataformanan social. I meimei dje seronan na Caracas tin un kastel di piedra, un obra di inmigrante libanes ku a hasi un homenahe na e raisnan i na Venezuela ku a permitié saka su famia dilanti. E tesoro skondí aki a keda boutisá pa su outor komo monumento di pas ku un kantidat di símbolonan skondí. Una fortaleza de rocas se asoma en la colina de un vecindario de Caracas. A primera vista, la estructura de cinco niveles rompe con los tradicionales edificios de apartamentos que se levantan en la zona, pero su interior es un viaje por la historia y la religión. Sin quererlo, mi papá este, construyó algo tipo gaudiano. Este, y la gente no solo quiere saber si eso es un, una simple pared, la gente quiere saber qué hay adentro. El Monumento a la Paz de Caracas fue ideado por el inmigrante libanés Farid Matar, pensando en un principio en un huerto familiar. Comenzó a construirlo en 1963 con desechos de concreto que encontraba por la ciudad. Por eso, algunos le apodaron el loco de las piedras. Él empezó a sufrir una especie de liberación espiritual. Empezó a establecer un diálogo profundo con el Cerro El Ávila, con sus raíces libanesas y con sus tradiciones, con Venezuela, y de alguna manera sufrió esa liberación y decidió construir este monumento que para él fuese, representase una, una suerte de templo en donde pudiesen coexistir las religiones en paz. Pero no es solo la obra de un hombre. Para poder erigir el gran muro, necesitó los conocimientos y de vez en cuando la mano de obra de familiares, amigos y compañeros de universidad. Yo prácticamente nací aquí. Cuando yo era apenas un niño, eh, mi sitio de juego, mi parque de diversiones eran estas piedras y yo me, me las escalaba todas. Con el apoyo de algunos sobrinos los fines de semana y de un par de obreros empezó a montar piedra sobre piedra. Y de una manera, debo decir, eh, un poco ortodoxa, empezó a fijar estas columnas y a pegarles las piedras. Y, y bueno, eh, es el monumento, es el resultado que tenemos en este momento. Con sus pasillos arqueados, grutas y recovecos, el también llamado Castillo Montelíbano rinde tributo al progreso de las civilizaciones. Esto para él simbolizaba los albores de la humanidad, cuando los cavernícolas hacían sus, sus cuevas y, y prendían sus fogatas y, y este era el resultado. Otro simbolismo más, estos nichos aquí, para él representaban las cuevas donde se escondían, se guarecían los cristianos primitivos, las catacumbas. En sus 4.000 metros cuadrados de extensión, el monumento deja un rincón para recoger la nostalgia de su creador por las montañas del país que dejó. Este lugar está sobrado de simbolismo y simbolismo creación propia de él. Por ejemplo, aquí hay cuatro cipreses traídos del Líbano, que son estos árboles así pinos, y cada uno representaba a uno de sus hijos, que a pesar de ser del Líbano, echaron raíces aquí en tierra venezolana y salieron para arriba. Y aunque por una década estuvo cerrado por robos de piezas y daños a la estructura, la familia decidió reabrir hace un par de años esta obra para permitir que otros puedan conectarse con el sueño del hombre que, obsesionado con las piedras, decidió dejar su legado de paz. Adriana Núñez Rabascal, Voz de América, Caracas, Venezuela. E kompania Meta a bisa di ta tumando pasonan pa kita kualkier kontenido riba nan medionan sosial ku tin di aber ku Hamas. Esaki ta despues ku Union Europeo a duna di konosé ku nan no ta hasiendo sufisiente esfuerso pa tuma akshon riba informashonnan ku no ta kuadra ku realidat. Meta said on Friday it was taking steps to remove content that supported Hamas and spread Hamas-related disinformation. A day after social media company X said it had removed hundreds of Hamas-affiliated accounts and labeled or removed tens of thousands of posts. It comes after the European Union reprimanded social media companies for not doing enough to tackle disinformation. Since Palestinian militant group Hamas attacked Israel on October the 7th, misleading claims and doctored images have spread on Facebook and other social media. In the three days after the attack, Meta, which owns Facebook, Instagram, and Threads, said 795,000 pieces of content were removed or marked as disturbing. Following the attack, Hamas has taken scores of Israeli and foreign hostages to the Palestinian enclave of Gaza. And Meta has temporarily expanded its violence and incitement policy, removing content that clearly identifies hostages. Meta said it was aware of Hamas's threat to broadcast footage of the hostages and it would swiftly remove any such content and prevent copies being reshared. The European Commission gave both Meta and X 24 hours to list the measures taken to tackle the spread of disinformation. The Commission has opened an investigation into X. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo, nos ta pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe djaluna 16 di october. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Medio ta informa nos awe djaluna, 16 di october, tin un area di presion halto situa pabou den zuid di isla Cabo Verde. E sistema aki ta bou di investigacion, nombra te de momento aki AL 94, e tin un chens entre 20 cu 70% den e proximo 2 a 7 dianan di forma den un depresion of un tormenta tropical, mientras e ta moviendo memey den Atlantico direccion pa Caribe. Si e forma, e lo haña e nòmber di Tammy. Tin un otro ola tropikal, e ta situá den zuidwest di isla Cabo Verde, moviendo zuidwest. Rònt di e ola aki tin n'e momento aki un wer hopi moderá. Lamá Karibe i nos region lokal aktualmente no tin niun disturbio di importansia den nos tempu lokal. Ekstenshon swak den e área di preshon haltu mantené den atmósfera ta relativamente seko. Sinembargo, un oumento temporal di humedat kombiná ku kentamentu di mundu di e dia ta forma i ta hasi e oportunidat pa tin nubianan pasahero ku por tin un tiki yobida. Naturalmente esaki lo varia di lokalidat. Kondishon di lamá den e kosta zùit ta trankil, den e kosta pabou den área di nos hotelnan grandi te na Westpunt, lamá ta moderá ku olanan entre kuater ku sinku pia. Solo ta baha awe seis ora i binti i ta sali bek moya mainta seis ora i mei. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos guestnan ya ta seka nos, nos ta kombersá ku miembronan di Quota Club ku ta bai duna nos un ke otro informashon koki ku nan tin prepará pa e dianan siguiente. Djis ora nos ta bek ku mucho mas den nos mainta. Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá. Tarheta di débito ta active pa uso den eksterior. I mi Banco di Caribe online token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos wèpsait pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Sinti e libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. Hasi kas limpi no ta un problema mas. Na Caribbean Fasteners tin e solushon. Nan tin pressure washer di marka Karcher. Ta unu fásil pa operá i ta limpia muraya, vloer i bentananan tur limpi limpi na un manera hopi efisiente i efektivo. Anto despues pa seke awa no ta problema. Usa Karcher Wet and Dry Vacuum Cleaner. Laga bo kas limpi limpi. Courtney ya ta hasi su bida mas fásil ku Caribbean Fasteners. Y nos ta back pa nos continua cu e programa y nos ta bay cuminsa di biaha cu nos prome entrevistadonan. Nos ta bin den nomber di Kota Club cu ta cerca di nos, pasobra no ta falta mucho pa nos ta den Damon and Blink. Tremendo fiesta. Antes nos ta conoce como Picnic Dansant, pero esey a bira otro, nos a bira mas ambiente, mas moderno, pero e meta ta keda mescos pa recauda fondo pa sigui duna bek na nos comunidad. Awe nos tin Ankie hunto cu nos y tambe nos tin Juliska. Con ta bay cu bosonan? Bon bini den nos mainta. Con bay Ankie? Hopi bon, danki. Danki pa duna nos oportunidad pa tey awe. Y un biaha mas en nomber di Quota pa nos por haci un tiki mas propaganda pa nos evento cu ta un fundraising event. Exactamente. Con bay, ki parti bo tin den e programa aki, Julissa? Bueno, mi posicion e aña aki ta vice president di e club. Dus en realidad mi ta akinan pa acompaña Ankie. Mi ta supervisa y ayuda nan den tur loke cu e club mester en realidad. So mi tin como 6 aña di ta miembro. Ankie tin pari luna. Dus e ora nos ta kina un tiki experiencia, un tiki nobo y pa nos tur haci el e experiencia tambe. Obviamente den e fundraising party. Anto ora pa haci exitoso, pero e aña aki ta bayendo hopi bon. Hopi bon. Si. Laga nos ban te n'e rookie anto. Si, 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 claro. Claro. Ankie, kiko nos por spera e biaha? Si, un biaha mas, dia 26 di november ta bay ta e fundraising event cu Quota ta haci tur aña. E ta bai ta di djodosor di merdia pa sinku or tardi riba un djadumingu i nos ta bai tin dos banda grandi ku ta Robe Shandor i tambe Infusion i tambe DJ 101. Tremendo. Si. Aha. Nos a enfoká riba e bandanan aki pa asina nos por atraé mas hende, hendenan ku ta gusta e bandanan grandi, pero tambe na e mes momento no solamente bo ta kumpra bo ticket i bin enjoy, pero bo ta kontribuí tambe na un na un un fundraising event ku ta bai bèk den komunidat, ku Kouta ta konosí ku tur aña ta entregá bèk na fundashonnan den nesesidat i instansianan. Instansia. Sí, nos a haña un bunita prueba di esaki. Siman pasá nos ta tin dòkter akinan di di oido, un KNO, i el a menshoná e ta fondonan ku ta bini di parti entre otro Kouta Club anto mi bisa wak e rekodashon di fondonan ku e plaka ta bai bek pa yuda instansianan ku tin mester di esaki. Di parti di bo komo un hende hopi aña kaba di eksperensia di esaki, ba mak mei diferente di e piknik dansa, no keda yama e ko piknik dansa, diferente di e fundraising event aki ku semper ta eksitoso. Sí, ta berdad. Nos tin como un, ta kere un 12 aña ku nos ta yamando Picnic Dansant, awor aki a cambia cambia di nomber, pero semper e ta masha exitoso. E hecho cu ta djadomingo merdia, hopi hende ta gusta, hopi hende no tin mucho cos di haci djadomingo, nan ta encanta. E horario por zona straño, pero e ta un, e ta un exito. Di diesdos pa cinco nan ta en, eenmaal bo drenta e Renaissance Convention Center bo ta lubida si ta dia, anochi, kiko e horario ta pafó. Bo no sa, bo ta desconecta completamente. E hendenan ta baila, nan ta ègt pasa bon. Pero tin un komemento promé, to? Sí, i e tin kuminda, si mi kier a menshoná. Renaissance su chefnan, nan ta ègt malkrianos, mi tin di bisa, nan ta trata nos hopi bon. Nan ta nos ta tin un bon buffet ku nos a purba kaba luna pasá durante nos reunion. I e ta un masha dushi kuminda mes, semper ku un sòpi ku semper ta hala atenshon. Sí, e sòpi ta esun ku ta bin mas den kibrá, den ora e kurpo ta un poko kansá di Nos tin e baila. sòpi, un dushi buffet, nos tin nos welcome drink semper ku nos ta ofresé. I bueno, ora despues e parti di e cash bar si ta e parti di hotel mes, pero bueno asina ta hinká den otro, pero semper agradable, un ambiente masha leuk mes. Nos tin grupo di hendenan ku tur aña ta kumpra ticket for nos ku ta Echt tuma nan tempo pa traha nan paña, decor'é, bo ta echt wak grupo di famia, grupo di amistadnan ku ta bin huntu. traha hunto, prepara nan paña pa bin e fiesta. Anke e parti di paña, laga nos ban riba e tema di e e actividad aki. Conta nos un poco. Bo ta ya como ki sa cuminsa prepara caba con tiki? Si, mi a bin den mi jacket di jeans, e tema mene a bisa ta denim and bling, ke men jeans. Idea ta ku hendenan por bin kómodo ken no tin un jeans na kas ku por bisti, bisti un blusa bling, hasié kómodo pa bo mes i bin enjoy. Nos ta kere ku e tema tambe hala hopi atenshon i esei ta e idea tambe, no? Ke no mester bira algu difísil pero ta bira algu leuk ku bo ta bisa ok mi tin tur kos den kasha no ta èkstra gasto i mi ta bai enjoy e fiesta di kouta. Dia ku a bin ku e nòmber Deming en Bling, bo tabata den e organisashon kaba? Sí, sí, sí. Kon a bin e idea di e tema? Nos ta tin diferente tema y esey nos a kibra cabes toch un tempo largo, mas largo cu nos a premira y nos como nobo, ami y Kaveri cu ta un amiga di mi cu a drenta nobo, nos a puntra advies di por ehempel Juliska y otro hendenan cu tin mas tempo y nos kier a hacié light, ke men algo manera mi a bisa un tema hopi mas facil cu e excuse no por ta cu mi no tin un jeans, pasobra tur hende tin un jeans den cashi. Idea ta bin ku bling hasi e mas nètjes ku bo por i enjoy. Oe preta ke jeansen ku nos tin awendia ta kòrta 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 kòrta. Tambe ta welcome. Ami ta Nan ta fan. welcome? No ta tur hende Tur ta fan. frañá. Ora mi bai ku jeans kibrá na kas tur ora mi ta esundrá di mi tata. Pero ami ta gusta mi ta mi ta sinti ke ta mustra modern. Tur kos ta welcome. Esei ta e dushi di e fiesta. Bo ta bin pa enjoy. Laga nos bai un rato esei ke kon abo yega na drenta den kouta. Wèl, mi a wòrdu aserká, manera mi a menshoná, dor Recovery, ku tambe ta un quota member relativamente nobo. E tin mas ku un aña si kaba. I asina el a kuminsá i mi a wòrdu aseptá, ku mi ta gradisí p'esei. Mi mes di profeshon ta un social worker, dus mi ta gusta kiko quota ta hasi i ya, nos ta nos ta ei eigentlik pa yuda, yuda instansianan ku tin nesesidat i mi ta kere ku e bril sosial mi tin un tòg un kontribushon. Y como un member nobo tambe, mirando cu nos tin un board nobo aki cu Julilitska y Ivy ta forma parti di dje, Stella, hopi dinamico y un fundraising event asina grandi no ta algo chikito, dus e ta un trabou cu basta responsabilidad. Nos a tuma e curashi cu, ya, cu sosten di e board mas cu claro pa nos por a take charge di e event aki. Ta interesante, pakiko bo a puntra bo paso e ta e por bira komo un parti di informashon i motivashon pa otronan ku kisas ta pensa bo sa mi tin gana di hasi algo adishonal di loke ku mi ta hasi i por drenta den boso Sigur ku organisashon. si. Mi ta kere si tin un persona ku tin interes i ta personanan ku tambe tin e tempo i ku por yuda nos, pakiko no? Nos ta ekinan pa yuda i mas man pa yuda ta mihó atrobe. Kon nos ta yega na e entrada? Wel, mi ta, e miho manera ta si bo ta, bo ta un, nos ta buscando hendenan profesional cu un curason pa servicio, servicio na nos comunidad. Dus di e forma aki mi ta kere mas facil ta pa bo acerca un miembro actual di e club, anto e lo haci e proceso di introduci bo na e club y pa, pa, pa si bo ta drenta, ta bin un interview Partinan pa nan bo wòrdu spliká kiko e klup ta, kiko e ta enserá, kiko ta su historia. Anto riba wak si abo ta gusta tambe pasobra ku e ta un, it's a two way street, no? Abo mester sinti bo kómodo ku nos i nos tambe mester sinti bo kómodo ku e persona. Bo mester bini via un introdusé. Sí, bo mester bini via un, via un otro miembro. Via un miembro, sí. Via un miembro e ta e mihó forma. Ban pone, bo ta, si bo konosé Anky, bo ta yama Anky, bo ta bisa Anky, bo sa, ami ta Yuliska, mi ta hasi tal funshon den mi bida, mi ta traha, bo sa, mi ta gusta traha pa komunidat, mi lo ke forma parti di Quota. I di e forma nan Anky ta bai atrobe den su klup, anto e ta bisa nan, bo sa, mi a konosé un persona ku yama Yuliska i el a bisa mi tal, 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 anto nan ta wak si e ta e ta apto pa fit den e klup. I e berdad tin un cierto restriccionnan pa esaki? Bueno, restriccion, wel. Kisas restriccion ta un poco. Wel, restriccion no. Erg, pero Restriccion no. Boso ta bay investiga of? No, bo sa loke cu nos ta wak, nos ta wak, nos ta buscando eigenlijk hendenan profesional. Basicamente esey, hendenan profesional y cu un curason pa servicio. Basicamente esey, esey ta bo CV. Esey ta CV. Esey ta CV pa bo drenta quota. Dus nos ta ègt buska hendenan profeshonal i ku ku tin gana di traha. Ku bo ta wak ku tin pashon pa servisio. E por ta den diferente forma. Ne awor anke ku mi ta kombersá, anos tin e tempu pa bin kinanan, otro hendenan tin e tempu pa bai djasabra hasi un un service project. Bo ta haña diferente tipo di miembro. Tin miembro. Nan ta encanta di forma parti di un club. E ta importante pa nan e e tin hopi pa cada otro persona, pa cada miembro e tin otro significado. Si. Y y nos mester respeta esey. Y esey ta haci e bunita pasobra cu esey ta forma un team. Claro. Bo sa e e e cualidadesnan of e forsa cu abo tin, ami no tin. Bo sa, enton esey ta forma e e e e forsa di e club cu nos por arma un un fundraising party. Fantastico. Bo sa caminda cu bo tin un par di mucha yong cu ta bin cu par idea, hendenan mas grandi cu tin contact, un netwerk, dit en dat, to samen bo ta organisa un fiesta grandi. Kiko ta e CV pa nos drenta o e bling bling ei? Awel, pa solamente shen dòler, shen setenta i sinku florin, bo por haya bo ticket. Bo por contact cualkier miembro di Quota. Si bo no conoce un hende directamente, bo por bay riba nos Facebook page, cu ta Quota International of Aruba, y enan tambe bo por contact nos. Y ya, nos por deliver e ticket te na porta di bo cas. E ta bayendo bon. E ta bayendo hopi bon. Nos ta pushando riba e ticket, esey lo ta importante, e bendemento di ticketnan. Nos di miembronan ta bendiendo nan hopi bon. Pero mas ku klaro nos ke yega e maximum y tambe komo rookies, komo e nobonan, nos ke tok laga un bon impreshon komo prome biaha ku nos ta organis'é. Ke men tur hende nos ta pidi pa kontribuí, forma parti di dje y manera Juliska bisa ku e ta un bon ambiente, e ta bo ta bon sa si ta dia anochi y sin kor ku bo kaba bo ta bai kas, kome, baña, aporta ni kome mas y paso mañan bo ta fet pa trabou. Sigur sigur, e ta bal la pena e prijs ku bo ta paga aki, bo ta bira uf, shen dòler. Hoy nan ta bay concierto sin conoce ni nan paga hopi mas que esey. Asina mes. Pero bay aporta na algo pasobra e placa aki ta bay bek na nos comunidad, nos chikitinnan, nos hendenan cu tin mester semper Cota ta traha na bienestar di nan. Hopi hopi danki pa comparti esaki cu nos. Danki na abo. Un tremendo fiesta, bo por come un buffet tremendo, na caminda bo ta haña un sopi pa keinta e E pasada den e fiesta y naturalmente dos tremendo banda. Nos tin N-Fusion, nos tin Robert Jandor y tin un DJ tambe. DJ 101. DJ 101. Tremendo fiesta. Hopi, hopi, hopi danki pa comparti esaki cu nos. Danki na bo. November 26. 26 ta. Si. Tiki leo ainda, pero nos ta bek, nos ta bek. Nos ta conversa cu nan con ta bayendo y e ultimo detaye. Hopi danki. Masha danki. Danki na bo. Nos ta bai continua cu mucho mas. Aki ta Nos Mainta. Si bo ta join nos, nos ta bai awor aki pa Balans di Bida hunto cu nos psicologo di cas, Mitzi. Adelante. Bon bini nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai sigui papia di e fabuloso cerebro. Dus imagina bo con tanto bon esaki ta. Ora nos ta papia over di e derrame cerebral cu un hende ta haña, of nan ta yam'é ictus, AVC, dus depende kico e ta, dus e momento cu e persona hañ'ele, si un persona cu ta, nos nos ta papia over di neuroplasticidad, boso ta corda, cu e cerebro tin e neuroplastico, anto e neuroplastico aki ta haci cu tin e capacidad di grab tur informacionnan, alright? Pero kiko ta pasa ku un hende ora ta sufri di un derrame cerebral? Ta resulta ku e tin hopi reserva si e tin aktividatnan, si e ta kore bais, si e ta hasi piano, si e ta bai, si e ta studia hopi, tur esei e ta keda komo reserva. Anto p'esei nan ta puntra nan mes, ku nan tin researchnan a nivel mundial, ku un hende ta wòrdu hañá, dus òf e momento ku e ta haña esaki, e tin e kapasidat di rekuperá Mas rápido si e no fayesé. Dus tur hende ta bezig ta puntrando kiko tantu lihé e persona aki a rekuperá i pakiko. Por ta e persona ta un accounting, hopi numer, por ta e personanan aki tin e kapasidat, por ehèmpel, nan tin diferente, nan ta multitask. Anto ora bo ta multitask, bo tin e kapasidat di hasi e reserva aki den bo serebro i e persona por rekuperá hopi mas lihé. Dus, Wak kon bunitesa nos serebro ta. Nos por partiel den diferente partinan i esei nos ta bai splika kada nòmber di dje otro biaha den otro segmento pa asina boso konosé un tiki mas di boso serebro. Danki un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Danki Paloma pa e segmento ku tur siman nos ta siña un poko mas. Entre nos tin Mitzi tambe. Aki rato djaranson nos tini, bueno mi ta bisa Paloma pasobra Paloma semper ta tur siman, pero Mitzi mes ku Paloma, meskos ku Rosetna, nos ta trese e simannan aki tur e segmentonan nobo nobo kinan ku temanan nobo tambe, tanto di psikologia, den finansas i tambe nos tin den fitness. Ken tur esaki nos tini den nos mainta pao manera semper. Pero tambe nos tin un segmento hopi importante awe, kaminda ora bo ke sera seguro di kas ta un importante pa e seguro di kas akinan bo tin tur informashon, bo por hasi tur pregunta pa despues bo no haya bo òf tin mal kontento pa lokual ku ta bo seguro. Ta hopi importante na momento di kompra, hipotek òf tambe depende kiko ta e propiedat ku bo tini pa tur seguro. Semper den bo bida wak pa por ta bon sigurá. Anto p'esei awe Guardian Group e profeshonalnan ta serka nos awe pa kombersá un poko riba seguro di kas, algu ku ta hopi importante pa bo tini i bon reglá. Felis mainta! Bon dia, kon ta bai? Si, eigenlijk awe nos a bini pa promové nos kampaña ku nos ta launching, nos a kaba di launch siman pasá, ku ta nos kampaña di Home Guard. Anto esaki ta enserá bo kas i kontenido eigenlijk. Esaki ta hopi importante. Na momento no solamente bo ta bai kumpra un kas, bo ta bai konstruí un kas, e ta importante pa bo tin tur bo preguntanan riba un papel. Kiko e seguro ta cover mi? No, korekto. E ta importante pa bo sa kiko bo kobertura ta. Den e kaso di nos, nos tin diferente kobertura pa diferente budget, pa diferente nesesidat eigenlijk. Dus e ta importante pa sa si bo ta bai sera un hipotek, kua ta e seguro ku bo tin mester. Nos tin tambe, por ehèmpel, un basic home ku ta pa na momento ku bo ta bai lòs af bo hipotek, ya bo no tin hipotek mas, bo ke un kobertura mas abou, tambe bo por haya esei. Dus eigenlijk ta depende na bo nesesidat. Ora ku nos bin serka bosonan, kiko e kampaña aki ta enserá? Kon ami por benefisiá di boso kampaña? Ok, e kampaña aki ta enserá ku si bo sera bo seguro di kas i kontenido promé ku dia diesinku di desèmber, bo ta partisipá outomátikamente pa bo gana un gift certificate di Kooiman na balor di mil florin. E ta kana dus te dia diesinku di desèmber, dus si bo gana esaki ta hopi leuk nèt promé ku e dianan di fiesta. Anto esaki ta simplemente pasa serka bosonan Sera bo seguro. Con? Esaki eigenlijk bo por subi riba e portal di nos, bo ta portal punto myguardiangroup punto com, y nan bo por subi, bo por bo por calcula bo prima y bo por sera bo seguro di biaha. Bo mes por calcula? Bo mes por calcula. Wow. Den menos cu tres minuut bo por calcula bo prima. Bo por calcula. Ante ora ey kico ta pasa despues ora bo caba di haci esaki riba e portal? Ora bo caba di calcula e prima, bo por bai over na sera e seguro, ya e ta bai pidi bo e documentonan necesario cu bo mester. Pero en principio e ta bai hopi vlot y bo ta haya bo polisa den. Ken tu cos ta bai riba e portal mes por ora, así que no mester no mester bin persoonlijk fysiek cerca boso nan. Si bo tin un broker cu bo ta desea, cu bo tin caba por ehempel y bo ta desea haci via e broker tambe bo por bai y e broker por haci mesun stapnan ey pa bo tambe. Kico tur un seguro asina ta cubri? Dis pa mi haci algun pregunta riba esey. E ta depende cua seguro bo tin, pero en most bo por bisa e ta e ta cubri bo candela, daño di awa, robo, e Numero. E ta tin te maken kua coverage bo tini. Ken tur esaki ta depende atrobe kiko ta loke bo kier. Tin un un seguro pa pa lokual ta papia di kas pero uno bo ta bisa crème de la crème den e kaso kinan si esei tambe bo kier? Nos tin un seguronan full uitgebreid. Esei tambe por ku ta kubri bo di A te Z manera nan ta bisa. Claro, esei mas cobertura e ta bira mas costoso, pero Ta depende di bo e ta budget depende di atrobe. bo budget y bo necesidad. Pero esei mi kier a bisa, esunnan basics, basics ku bo mester tin ta kontra kandela, por ehempel? Pa, por ehempel, si ta pa hipotek, banco ta bay exigi bo minimal bo mester tin esun ku ta eigenlijk relativamente uitgebreid, bo ta pa kandela, pa pa awa, pa storm, pa tur esei. Dus esei, den nos caso, e e seguro ei ta yama premium home. Esei bo ta haye riba nos portal, pero manera mi a bisa tambe, por ehempel, bo ta bisa no, awor aki mi ta kabando ku mi hipotek, mi no mester e uitgebreid ei mas, pero tòg unu ku bon kobertura, ku por ehempel no ta djis kandela so, anto ora bo por bo Por ehempel, buska e inboedel. premium home. Inboedel ta hopi importante, esei ta algu ku hopi hende tin ora no ta no ta para ketu na dje, te ora nan haña e schade. Ora e schade kai, e ora bo ta bisa, ah, ok, mi tin mi kas sigurá. Si, bo tin bo kas so sigurá, bo no tin bo inboedel sigurá. Anto pa esunnan ku no tin tur ora no sa kiko ke men inboedel ta tur loke bo por koy bai kuné. Exactamente. Tur loke ta den bo kas Esei no bo ta por bai solamente kuné. di pèrdida por ehèmpel di destrukshon di un kandela pero di ladronisia Di tambe. ladronisia tambe. Di ladronisia tambe e ta bon pa bo tin esaki gecover pasobra hopi bes nos no ta para keto i pensa ai pero ami bario ta safe mi tin mil kamera mi tin alarma pero tòg e ta bon pa bo tin esaki pasobra algo por bai robes. Anto enanan bo ba traha duro, imagina bo bin haya bo kla bo kas bashi bashi anto e koe ta hasi bo doló. Pasobra bo pertenencianan ta bal plaka. I aki si bo ta gecover bo por tòg wèl haya bèk plaka di lokual ku ta e pertenencianan ku bo a pèrdè. Sí, sigur ku sí. Esei tambe ta importante pa kada bes ku ban bisa bo kas subi di balor, si bo a renobá bo kas, bo a hasi un bijbouw òf tambe si bo kumpra kosnan karu hinka den bo kas, E ta semper importante pa bo bai bek na seguro y bisa, ey, mi balor di mi cas a subi. Esey mi kier a bisa, por ehempel, pa inboedel, con bo ta haci bereken esaki ta depende of boso nan mes por yuda den haci bereken di esaki? So, no ta tur hende, por ehempel, tin un, mi, claro, logicamente bo a cumpra bo fridge, bo a cumpra bo stof, tur e cosnan, bo tin plus minus, bo tin e recibo. Pero tin cosnan por ta otro cosnan cu e waarde, balor ta subi, depende atrobe? Bon, eigenlijk den cosnan den bo cas, meestal ora ta wordo usa, juist e balor ta baha en bes di balor subi. Bo cas su balor ta sigui subi, pero equipments nan En boedel nan semper ta baha? En boedel in de meest part si, pasobra e ta haya, ora di berekenen e ta haya afschrijving, no? Por ehempel, mi ta duna ehempel, nos tin un, nos a yin cuadra bunita aki den, cuadranan cu tin balornan halto. Esei ta un otro seguro, sí. Esei ta kai di paden di e kas. Sí, esei ta kai bou di kostbaarheden, sí. Den, depende kua seguro bo tin, pasobra bo tin sierto seguronan ku tin un parti di kostbaarheden kaba hinká den dje. Esei ta depende kua bo tin dan again. Pero nos ta bai yendo hopi diep den coverage. Pero atrobe e ta hopi importante ku si bo no tin un seguro di kas, Logicamente tambe banco y un caminda pa yuda bo, so esey ta e prome cos cu nan ta manda bo. Pero unda cu mi ta kere hopi hende ke sinti nan mes na cas, ke sinti nan mes cu un seguro cu tin horea pa mi, un seguro si mi tin pregunta mi mi por haci nan. Entonces e portal ta great pasobra e ta haci bo bida hopi mas facil, pero tin hende tog kisas kier combersa, kier haci pregunta pasobra nan no sa mucho bon di e tema. Esey ta posibel? Sí, esey di mes, sí, esey ta posibel. E portal ta gewoon e parti ku nos ta modernisando, nos ta birando mas digital, mas fácil, bo ta a click away, bo ta yega, bo ta wak tur e informashon. Esey por, si bo kier yama, por libremente, 528 31 00 ta nos liña, òf tambe nos WhatsApp ku ta shete 38 31 00. I por bin serka bo se ora bo sa tin hende ta bisa bo sa e parti ku e electric device nan ei mi no ta bon den dje anto. Sí, bo por pasa serka nos sigur. Pa boso nan mes por hasi tur e tramitashonnan i nan. Pa kon lihé e ora e ta ku bo ta bisa ok mi ta gecover na momento ku bo sere kaba? In de most si, e ta depende kon e proseso bai. Si bo tin tur bo dokumentonan in place, ku ora bo ke sera un seguro di kas of bia ta pidi e taxatierapport. Dus esei tambe ta importante pa nos sa en realidat e warda di bo kas. Dus e ta depende kon e proseso kana, pero mayoria bes e ta bai hopi lihé. Fantástiko. I Cuanto aña boso tin den existencia Garden Group? Tin hopi caba, no? Nuebe. Wow. Sí. Cubriendo famianan na Aruba. Sí. Y atrobe pa tur soñonan cu bo ke logra, mi ta bisa semper, bo mester tin un seguro. Bo ke logra un auto, bo ke logra un cas, hasta ora di biahe cu nan a trecele tambe ultimo recien. E ta importante pa bo tin un seguro, pasobra bida ta dal buelta, nos nunca sa kico tin aki rato programa pa nos, ke men boso nan t'ey pa yuda. E campaña mi ta bay bek un rato so atrobe riba e campaña. Te ki dia, te december bo por ainda ser e seguro y ki dia boso ta saca e ganador of ganadornan? Nos e campaña ta core te cu diescinco di december y ya ki dia nos ta saca e ganador? Mi ta kere den e mesun siman ey caba. Prome cu e dianan di fiesta nos ta make sure pa e ganador ta bekend. Dus e ora ei e manera mi a bisa. Un ganador tini ora? Si. Pa e manera manera si. Pa e home guard si. Mescos nos a lansa e travel guard, tur tambe ta core te cu diescinco di december. Ke ta diferente premio boso nan tini, depende e seguro cu bo ta sera. Corecto. Fantastico. Y si tin otro seguronan ainda cu hendenan kisas no sa di nan cu tambe por wordo sera, Riba boso pagina, boso portal por haya informacion di tur locual e ta e seguronan cu bosonan tene? Sí, sigur. Nan por subi riba e portal, y nan bo ta selecta cua seguro bo tin interes den haya sa informacion. E ta saca pa bo kico ta e cobertura, e polisvoorwaarden, dus e ta saca hopi informacion cu pa bo por dicidi cua bo tin mester. Fantastico. Bosonan ta campeon, pues esaki ta e futuro, no? Hopi hende kier asina facil. No kier perde tempo, pero si abo ta bisa no, ami ta net al contrario, mi ta prefera nan yuda mi, pasobra mi no ta bon cu mi telefon, mi no ta bon cu e computer of cu e laptop, no tin problema tampoco. Tur dos servicio di Guardian Group ta worde brinda na abo. Djis zorg pa abo ta bon gecover, ami ta yama semper, pa despues bo no yora mañan, pasobra perdida di loke bo ta traha duro p'e, e ta un sla duro sho no. Kere mi, Guardian Group t'ey pa yuda bo. Pa ora aki e bon cos e aki rato nos ta bek. den nos seccion di Movishon. Mi nomber ta Coach Rosetna di Heartly Fitness Coaching. Mi di mi studio na Dakota Shopping Paradise para bosan tur pa bin move. Awe nos ta haci un workout specialmente pa pianan. Yes? Dus pone bo muziek, pone bo awa. Awe mi tin mi bril atrobe. Bo mesa pa e solo importante pa bo tin bo awa y tambe un serbete si mester pa seca e curpa. Ok? Are you ready? Make my day! Let's do it! Cinco, seis, shete, ocho. Man ariba prome. Eso, un mas. Hey, dos mas. Ba. Last one. Ok, nos ta bai stap un pia. Wak mi man, un L. Step out. Ok, nos ta hasi ocho, shete, seis, sinku, kuatro, tres, dos. E otro banda. Uno, dos, tres, kuatro, sinku, seis, shete, ocho mas. Bam! Ay, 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 great job. Ok, second round. Bam! Otro pia. Dos. Nos ta sinta, manera bo ta den un squat position. Anto e man ta bai na banda, tra un L, pecho ariba. Yes? Ok, otro banda, bam. Dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho. Third round. Hopi bon. Nami ocho mas. Y ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos, otro banda, ban. Para hala rosea, in and out. Ocho mas. Ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos y uno. Ok, esey ta prome. Abo ta decidí. Awor e mas di dos via ocho. Y bo por ripití esaki tres ronda, loke pa bo ta mihó. Ok, e di dos ku nos ta bai hasi pa e pia. Pone bo man na bo cintura y nos ta hisa e pia riba. Very good. Ban. One, two, three, four, five, six, seven, ocho mas. Y ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, wak awor. Cuater bia. Uno, dos, tres, cuater. Otro pia. Ban. Uno, dos, tres, kuater, om en om. Eso. Sinku, seis, shete, ocho mas. I ocho, shete, seis, sinku, kuatro, tres, dos i uno. Atrobe. Kuatro, tres, dos i uno. Otro pia. Go. Kuatro i tres i dos i uno. Ok, ya bo sa. Bo por ripiti esaki tres biaha. Ya, esaki ta number dos. Awor nos ta bai pa number tres. Ready? Bo ta para komodo. Ya, soft knees. Nos ta bai na banda. Dos. Ok, esaki ta un poko tricky. Por ta bo no tin balans. Ainda en ta on on. No ta nada. Bo ta kohe un stoel ah, of un mesa. Bo ta tene na dje. Up. Soft knees. Up. Eso. Nos ta trahando e pia awe. Very good. Nos ta cambia di banda. Mescos. Soft knees. Esaki ta bay ariba. E peso ta keda ariba e pia aki, ya? Tene na bo por ta bo tin un stoel, un mesa. Very good. And go. Ocho mas. Shete. Seis. Cinco. Cuatro. Tres. Dos. Y uno. Very good. Y nos ta ripiti. Ok? Are we ready? Are we set? Ok, march it out. Nos ta bai haci atras di otro na banda. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis. Shete, otro pia. Hopi bon. E di dos, bo santa kordele ariba. Bo por hasi ku bo man, pero bo por laga bo man tambe na bo sintura. Cuatro mas. Cuatro, tres, dos y uno. Cuater bia. Cuatro, tres, dos y uno. Otro banda. Cuatro, tres, dos y uno. Y e ultimo. Na banda. Cu bon soft knees. Tienen un stoel. Yes. Y nos ta cambia pa banda, otro banda. And hold. Very good. Hopi bon. Nos ta sigui march. Asina, bo por combina e diferente ehercicionan aki, special pa bo tra bo pia y bo ta ripiti e tres biaha. Y cada ehercicio bo por haci'e ocho, dies. It's up to you. Yes? No excuses. Ok, nos ta wak otro next time. Y nos ta back pa nos continua. Danki Rosetna pa e fitness coach training cu nos ta tin un rato asina aki un rato pa nos ta den bon condicion. Nos ta conversando awe cu dos miembro di e organisacion cu a bini y hopi biaha e atencion ta cay ora bo papia di Fundacion di Hende Homber. Nos ta hende homber, nos tur ta pasa den nos cosnan mescos cu nos damanan, pero ta tin un un organisacion cu a bini hunto y bisa trata problemanan di hende muher cu ta haya maltrato na cas door di nan casa, door di nan pareha, door di nan hende homber, pero si bo no trata e hende homber tambe anteor e maltrato nunca no ta caba. Y mi ta kere esai ta un di e metanan Ku e fundashon aki a bini lanta kabes pa asina ki dediká tempu tambe na esei. Nos ta kombersando ku Ted. Kon bai Ted? Kon te di wak bo? Hopi bon Ivancho, bo mester un poko druk. Mark, Mark Fowler. Bon dia, kon ta bai? Hopi bon. Bisa mi. So di nòmber Mark. Kon ta bai Ted? Ami hopi bon. Hopi trabou, pero nos ta. Dia kuater di november ta bai tin un tremendo congreso aki na Aruba, cuminsando for di nuebe or di mainta. Ta importante pa nos haña sende di bo pakico e congreso y dicon esaki ta asina importante. Wak, Marco, Ivancho wak, e fundacion ke tin dies aña, nos a hasi dies aña dia prome di november, ya. Anto nos no por Ku ta bisa sake pase fásil òf gewoon sketu. Nos a disidí no ban pakiko na un konferensia. Ya, i nos ta mira e hopi importansia pa e konferensia, foral e speakersnan ku ta den e konferensia. Ya, nos a disidí bin kuné komo un aktividat pa duna pa hendenan ta konsiente kiko ta pasando i kon nos ta pará. Pasobra hopi hende a lubida riba Fundashon di Hende Hòmber, keriendo ku nan a lansa un biaha pero no tene nada mas. Keda ketu. No, nos tin dies aña, still going strong. Hende hòmber no ta gusta hopi, kon bisa, expose, ya, pero nos ta traha riba laagdrempels, pero awor a bira demasiado, ya. Despues di e pandemia aki, no tin kaminda di pone hende, ya, hòmber i muhé. Hende e femeninonan tambe cuminsa bin mene boso yuda mi casa bon pero ami awo. Net contrario. Si, si, hopi mes. Ya, p'esei mi di no, mi mester amplia e fundacion aki. Pasobra e miembronan bieu a sali, nan a bai poco a poco, cada un mester a bai studia asina con no, pero ya, ta keda na cada ken, pasobra e ta boluntario. Ya. Anto mi mester a acerca diferente miembronan nobo. Ya. Ku awor aki nan nos tin, nos ta ocho den e fundashon, mientras tanto awor aki. Nos tin tres hende muhé huntu ku nos den e fundashon. Ya. Pa bo ta mira e, e, kon ta bisa e pedido, no? So nos ta, nos ta counsel e hende hòmber, ta oké, pero ora bo ta counsel un hende muhé, bo mester echa un hende muhé einan sintá. Ya, nos tin e social workersnan ku ta traha ku nos, dus nan tin nan. Ya, ami ku Stanley ta counsel, pero e hende muhé tambe. Ya, esei ta nos polisa ku nos tin. Ku fundashon di hende hòmber t'ei, paso mester di dje. Ya, manera bo mes ta bisa, Bo a atendé ku e hende muhé òf e ser femenina, pero bo no atendé ku e hòmber. E mayoria bia nos ta karga e kulpa, ta oké, pero bo mester sa di unda e koke a bini. Ya, hopi di e hende hòmbernan tin pasado, nan tin nan bagahe, nunka no hende traha kuné. Awor si hende muhé òf e ser femenina, si nan no ke mi bisa hende muhé, ta sali mahos, paske e ser femenina ta bin dilanti. E tambe mester yudansa. E tin kamin di kana, ya. Pero ora ke bai einan, nan what about e hende homber awor? Pero e fundashon pa hende muhé tambe ta bin den mesun liña di bosnan organisashon? Wak, nos ta willingly pa traha ku fundashon. Si, pero ainda no. Ya, nos ta bezig, pasobra nos ta den mesun edifisio ora ku Seidem. Nos ku Seidem ta hopi uní, ya, nos tin nos oficina ei den, pero nos ta willing pa traha ku tur fundashon, ya. Pero nos a laga e, ban bisa e dia kuater ki pasa, anterior nos ta hasi afspraaknan ku e fundashonnan ku tin na Aruba. So tin hopi ku ta relatá ku ta ke hòmber, di parti yu, parti kasá, ya, p'esei nos a bin. Awor aki, wak, mi mi ta burla di e pa mi skirbi mal dihé, wak. E e hopi problema tabatin ultimo tempo aki of lanta kabes e e hende homber ta mata kurpa. Nan a bin kuné ke ta e health kiko mi sa kiko anyhow tin tin un monton di pakiko ya. Anto fundashon di hende homber no ke para ke no kier a sinta ketu ban wak ta dikon. Dor di esei nos tin e e e speakersnan ya. Ku nan ta bai riba dje. P'esei nos ta duna eigenlijk e ta e hende hòmber ku ta marka e diferensia. Asina asina nos a bin ke e titulo di e konferensia. Laga nos ban un rato serka Mark. Mark, ken ta e speakernan? Bo por tin e Sí, speakernan? toevallig nos a kies Johnny Boekhout. Nos un hende ku ta konosí den komunidat. Romaika Winklaar ku un persona eigenlijk den mi konsepto un persona Normalmente tur ta di gran admiracion, pero esaki ta un persona si cu a para mi tras durante mi mi problemanan cu mi ta tini. Dus, y e ta un persona cu echt a para mi tras, mi por bisa vooral cu telefon di hubentud di comisionan. E guy cu a para mi tras. Dus, Dòkter John Cruz tambe, tremendo. Nos tin Francis Groeneveld, Geraldine Alexander, hopi importante tambe. E ta bin p'e parti di sexual, dus con pa drecha cos of Kon pa breide uit tambe, ta un persona ku amplio eksperiencia riba e mundo ei. Raymond Maxwell tambe ta un persona di gran admiracion. Sí, Raymond ta, mi tin ku bisa, ta un hende ku tambe para mi tras. Dus eigenlijk Dus ta abo makista, eigenlijk no? ta un bon ehempel di un di un hende ku ta tin mester, di un hende hòmber ku ta tin mester di ayudo i bo busk'el. Korekto. I pastor Gino Frans, sí. Bolbi riba e tema ku Ivana kabi menshoná, no, ta Sí, ta korekto. Mi a haña mi den un par di situashon basta fasioso. Den momento di aanpak, ya, e ta, e muhé, e ser femenino ta wòrdu yudá. Entonces nan ta wòrdu, nan ta bai busk'é, pero nan ta laga e hòmber desampará. Den mi kaso, ya, mi tin ku bisa ku danki na Ted Hasham, dus hopefully mi no bira emoshonal di nada, pero pero sí, danki na Ted Hasham. Dus a bira papia ku mi, el a vang mi op, anto tabata algu ku mi mes no tabata komprendé, Ivan, pasobra wak, bo ta bisa ku bo tin hòmber, bo tin e ser femenino, etcetera, pero no ta tur ora e ser femenino ta e víktima tampoko, no? Bo tin ku bin komprendé tambe ku violensia no ta bin físikamente so, e ta violensia verbal tambe. Sí, e ta, e ta, e ta, e ta beperkt bo mas ku un violensia físiko. Tin hende bisa, ah, muhé el a dal mi. Bo manda un kos asina ei. Pero e, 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 e bokabulario ku e atakenan e ta hasi el un problema emoshonal. Si mi mag sluit aan loke kolega Ted a bisa hoor enanan, bèrdat nos tin tres ser femenino den e grupo, des deskundigen, dus riba nan materia. Cual ta hoog nodig, pasobra nos di Fundacion Hende Homber no ta kere den caba cos. Nos ta kere di ban wak con nos por dreche mengo aki, mengo aya, cora bon, bo tin muchanan in between, personan cu tin pareha, mi den mi caso nan tin pareha, pero ya otro fundacionnan a dicidi toch pa kibra cos y un momento mi no a wordo atindi pa cu e problema. E problema en general na Aruba ta, y mi ta sluit aan na dje mi mes como victima dje esey ta cu E hende homber no ta papia. E hende hòmber no ta papia, nan ta tene tur kos, anto ora awa pasa hariña ku nan ta bai firman, anto e ora ei bo ta bin konosé ku tin sierto kosnan. E no mester ta asina, Ivan. E mester ta un manera ku e hendenan konosé nan derecho, unda pa kana bai, e opshonnan habrí pa nan pa disidí unda nan kier bai. So den e kaso di mi ta Ta einan el a bai, pa étika, no ta menshoná nòmber, pero einan bo ta bai, einan e ta bai wòrdu geregel i uiteindelijk tur kos a kai den otro, waarheid is naar voren gekomen, bo no ta haña niun karta di esküs pa e trato ku bo a haña i tur e kos ei on the long run ta traha riba e ser maskulino. Dus bo ta bisa oké semper ta e hòmber ta fout, no, no e hòmber no ta fout, e hòmbernan ei for nan mester siña ku mas bo tapa mas e ta bin bite bo bek. Nun caminda menos agradabel. Sigur ta tin hopi den agrega na esaki, pero por mi ke esey ta importante pa nos haña den e tempo ku nos tin pa pa bai e e convention aki, kiko nos mester hasi? Subi Fundashon di Hende Hòmber, bo ta haña e e kon ta yama e sistema einan? Riba riba Online. Gewoon bai online. Manera bo haña esun blauw einan asin aki, tik riba dje, e ta habri. Kiko e ta e adres ku bo ta yena? Fundashon Hende Hòmber. Fundashon Hende Hòmber. E ta bai, bo ta bai gewoon riba riba e Facebook di Hende Hòmber. Ok. Ya. Anto bo ta bai abou, ya, bo ta primi riba e link i E ta hiba bo. E ta hiba bo nan outomátikamente yene si. Un kos mi ta pidi nan yena nan mas trempan posibel pasobra nos ta yenando. Aha, e lugar ta, ok. Si, e lugar no ta carga hopi. Maximal, segun mi, cu e lugar pa carga ta 250 pa 275. Bo mes sa cu tur e invitadonan cu tin caba, el a pasa shen, shen pico. Awor ki cu nos tin registra caba, mi no ta acorda cuanto porcentahe tin. E porcentahe ta halto, e attendance ta halto. Si, p'esey mi, si bo ke bini, wak pa bo ta un di nan trempan. Exacto, hopi importante. Pa sluit aan riba e meneer Mark su situacion, e no ta e unico. No. No ta unico cu ta pasa den e con aki. Nos tin por lo menos cuater pa cinco alleenstaande vader. Mark ta un di nan. Ya, anto den su situacion mi tampoco no a haya cu e fundacionnan cu a handle prome cu mi a yega nan a actua manera mester ta. Ya. Ami ta bisa den un kaso asina ki nan yama fundashon. Bisa tende nos ta bai pa bai ke e yunan ku e señora, boso handle ku e hende hòmber. It's okay. Ya. Pero no, un hende straño, amigunan a yama mi bisa mi ku tin problema, si mi por a bin yud'é un rato. Ta bon, mi ta komiendo. Mi ta sori mèrdia. Ya. Mi di ku nan, okay, e mester a laga para, laga mi kuminda para, kore bai. Yega haña hòmber ki den un dip. Ja, anto esei ta e problemanan ku tin. P'esei ta bon ku Mark mes a pasa den i e ta huntu ku nos awe den fundashon. Ja, pasobra e ke e ke voseverá loke e a pasa den eifó. Bo komprendé? Dus manera e no tin otro. E ta esun ku a pasa den. E por bisa bo den karni bibu kiko a pas'é. Bo ta komprendé? Dus ken ku kier sa kon fundashon ta traha asina. Nos ta duna counseling, ya, i nos Nos sistema ta te aya, hermano. E metodo ta tremendo. Nos tin un metodo specifico, autentico di e fundacion. Ya. Esun cu bo ta cuminsa cune ta e diescinco pasonan. Ya. Anto esey, hermano, e ta e, nos ta yam'e, e metodo cu nos ta yam'e e realidad di bida. Ya. Bo tin ki pasa e diescinco pasonan, bo tin e dies idiomanan di amor. Ya, anto e otro un ta e dies manera pa stima. E tresnan ei mi ta sugerí tur hende pa tuma. E ta traha pa hende femenina i ta traha pa hende hòmber. Ya, den, bon, bo kohe e mundu, pero bo bisa Aruba, no tin un hende ku no mester di esaki. Asina leu e ta bai. Ya, pero ta papia kuenta awor ki tin mental health, kuminsa kik bo a pasa e dies, e diesinko stepnan aki. So e diesinko stepnan aki ta bai dip den seka bo. Oh, e e punto importante ta loke nos ta bolbe bisa atrobe, hende hòmber hopi biaha ta hopi mas reservá, nan tin nan no ta papia sali ku nan kosnan hopi fásil. Si bo conoce un amigo, manera si mi tin un amigo cu ta pasando den un situacion, mi por recomende of mi por yud'e yega cerca boso. Correcto. E ta bay mas facil cu e sali di su mes. Mayoria Boso bia. ta trahando riba esey pa pa yuda lanta e e e e mesco cu e parti di e organisacion di hende muher tambe mesora cu nan ey tin un fundacion pero con nos ta bay duna mas realce na e fundacion cu boso tey pa yuda? Wak, nos ta binticuatro shete. Di dos, si un hende ke yama na sinku, seis, kuater, shete, tres, tres, seis, esei ta nos number di fundacion. Nos ta bezig si ku un kort number, pero mi bisa e proseso ta poko largu. Largu, ok. Entende? Pero nos nos ta den esei. Of nan ta subi gewoon Facebook, ya, nan ta haña nos nan, of nan tin bai gewoon na e e e email di Fundashon Hende Hòmber, ya, Aruba. Pero ami ta ami ta bai bolbe bisa no, mi ta kere ke ta keda un desishon propio. Bo kier hasié, bo kier of bo ta bai tuma bo amigonan, ey, awo mi ta Wak, loke ku ta pasa masha hopi. Nos ta haña hopi biaha ku e kasá ta yama nos. Net esei mi kier a bai menshoná. Dus e mevrouw mes ta yama, tende ki tal tal kos ta pasando. I nos ta haña P'esei mi ta bolbe bisa. You try to fix things up. No bende? Dus no ta manera ku e sistema ta wak. Nan por bisa ku ta no. Pero amo a bibi den carne propio so they cannot say no. E cos ta cu nan ta vang un op y nan ta traha ariba separacion total. No, Fundacion Hende Homber no ta kere den esey, pero si mester bay den e direccion ey, por bay den e direccion Pero ey. bo mester purba na un manera. Corecto, wak, bo tin cu purba, wak, Ivan. E ta, e ta asina cu amo a haci un promesa. Mi no ta desea, y, y Ted sabe sa, cu ora el a puntra mi, Mark, bo sa kico? Mi tin mester di bo pa. Esaki. You've been through hell y bo a keda para den bo sapato. Tin ora ta bisa mi no ta comprende con bo ta make it happen. Pero si. E ta Warren Willis es een weg. Mi ta pensa riba mi tres yiunan. Mi a mi ta manera el a bisa mi tata a menciona mi ta un alleenstaande vader. Dus mi a haci mi mes un promesa. Tres yiu muher. No ta facil. Pero e no ta imposibel. M'a volg cursonan etcetera and I love it. I just being Y como yu muher nan ta mira esaki awor? Bo sa, nan ta, e chikitito yama mi papa mama. Anto esey, ki ora ke bisa mi esey e ta, e ta, e gevoel paden ta ku you doing good job. You doing a good. You doing a good job. Mi hasi mi mes un promesa y y mi ta vocifera esaki publicamente. Lo mi percura ami, Mark Fowler, pa ningun persona di ser masculino o femenino zowel pasa den loke ami a pasa, na parti huridico, emocional, dus tur e stapnan. Si bo ta un persona cu ta papia cu e berdad, keda riba e berdad, pasobra e berdad ta bin dilanti. Ami a perde speransa, mi tin cu menciona, a yega un momento cu mi a bisa, conchale, mi ta traha cu e sistema di ley, Mi ta traha den e parti di wetgeving, di arbeidswetgeving. Bo sa, mi tin e kennis e nada. Pero e momento ei, bo ta olbida tur kos, Ivan. Bo ta gewoon blok i i no a bisa e ora ei bo sa kiko. Enough. Enough. E hòmbernan tin ku bin dilanti. Tin di nan ta, ami a hasi pa machismo. Dus ki mishi mi papia e tema ei, ta minda ku e ta mene un tabu ei. Yes. Den mundo ki ta siendo moderno ku nada di nada ta tabu mas. Exactamente. Gewoon bo tin ku brenga na fora, work it out, make things happen y be the best you can be. Sigur sigur Mark mi ta hopi contento ku bo a sali dilanti y bin duna nos un tiki di bo testimonio. Mi ta sigur ku tin hopi hende tambe ta pasando meskos ku bo y bo lo ta un role model pa nos ta bisa pa hopi. Ted orguyoso sigur di un Mark Sigur, ku sigur. bo sa papia hopi, mi ta supone ku hopi. Bo pensa e no ta fácil ora bo haña un hende den e depth ei, Ok. bo sak'é bek, e prosedura ei no ta fácil, ya. Pero no no ta imposibel pa nos. Ami konosé materia hopi aña kaba, ya. Ya, awor ki mi tin dies aña trae loma den dje, ya, bintikuater shete den dje. So mi ta awor ki na na Ke men bo funshoná. por, bo tin un, bo por bisa kon nos Aruba ta na e momento aki riba e nivel aki? Si. Awor ki ta fifty fifty. Fifty fifty. Ku ta hopi. E ta hopi. E ta belachelijk eigenlijk. Hende hòmber i hende muhé. E ta belachelijk. Ya, e ta hopi belachelijk. Pero e ta. Bo por hasi nada kuné di yuda. Ya. P'esei mi kier tur e fundashonnan bin huntu. Ya. Ban sinta huntu, brainstorm. ki direkshon nos ta bai. Ba ba yega hasi intento di trese huntu? No, ainda no. Nos ta bezig kuné, kasualmente. Nos ta wardando e e dia kuater di novèmber ki pasa, anto pa nos bai shovel wak ken por, ken no. Nos a invitá e e e e fundashonnan tambe pa join bosonan e dia ei? Dus pa bini komo Nos ta invitá komo tur. guest? Nos ta invitá tur, ah, komo guest, of course, si. Tin vários ta bini aden. Nan subi e link, bin seka nos. E ta open. E no ta kosta un sènt. Hopi bon. Ted, nos ta agradeci bo un rato pa nos por a papia riba esaki y tambe na, na Mark. Sigur, sigur e les, e slanan di bida cu nos como hende homber ta haña tin biaha ta pone nos bisa, hey, mi kier haci un cambio y bo a haci el. Y bo ta mirando e fruto di dje awe. Sigur, sigur. Pabien y, y sigui asina cu e bunita trabao cu bo ta haciendo. Thank you. Appreciate it. Bisa. Ultimo? Ah, bon, ultimo, mi ke invita tur hende, subi e link, pa mi tende mañana ku Dios ke, bo sa, mi no haña Mi a lugar. perde. Pasobra na ultimo mi sa ku e ta bira, eh, ku bisa, beperk, pero mi no por hasi nada. Wak, nos ta na, na, na IMAX, na Gloria. Gloria. Ya, e ta un lugar lujo, lujo. Hopi bunita. Korekto. Anto, eh, bo tin ke bini, no bin last minute, pasobra mi no por hasi nada pa pa bo. Exactamente. E manera que ta bayendo, ta bayendo, ta bayendo, ta No, no ta wante, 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 pero awor aki el a si sa. Hopi bon, hopi bon. Pabien y sigui asina ke bunita trabou. Thank you. Thank you, bros. Nos ta bai den un pausa y nos ta bin cu nos siguiente invitado. Djis, ora nos ta bek. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Continuando cu mucho mas de nos mainta danki pa ta hunto cu nos den cada transmision nos ta agradecido di berdad y awe mainta nos tin Maria cu nos pasobra ta bay tin un evento un private event caminda cu nos ta bay tini no solamente un artista grandi di caliber pero cu su friendsnan pa deleita nos anto awe Maria ta conta nos un tiki mas di e evento aki historico pasobra ta bay ta un evento historico Maria bon dia. Bon dia Xiomara bon siman. Bon siman Maria conta mi di evento kinan mi ta imagina cu tur hende ora aki ta hala un tiki mas cerca pa scucha subi volumen pasobra esaki ta bay bira un evento pa mi ta un artista grandi e ta un artista internacional no local so cu awor aki e ta bay tin un event priva cu amigonan. Asina mes e ta un anochi hopi special actually nos a yamele un anochi den Caribe nos kier e look and feel di e. Bisa e concert, e ta un concert combina cu storytelling, kiermen nos lo tin e presencia di legendario Robert Jandor. E lo tuma escenario pa conta nos un tiki kico ta para patras di cada cantica, di diferente composicion cu lo yega haci, diferente actividad cu lo yega haci. E lo tin un par di guest cu lo subi stage cune. E ta algo super intimo, kiermen nos no lo tin nada electrico riba stage, stage lo ta full acustico. Anto e tin musico di high caliber cu e mes a hand pick kinan na Aruba pa join him riba stage. E lo ta un concert cu menos di 30 hende. Berdad, Maria? So nos ta papiando di algo super, again, intimo. E ta un chance pa e fanaticonan di Jandor di tin un one on one cune, like sinti su musica, papia cune tocante di su musica. Mi ta foresee cu e ta un anochi hopi special. E ta algo hopi apart y cu cupo hopi limita, Maria. Bo sa esaki ta fans di Jandor so ta grandi. Imagina bo di otro amigonan tambe cu lo ta compartiendo e scenario cune, ta algo. Mi ta bisa cu lo caba den un dia mes, Maria, pasobra di berdad esaki lo ta un evento hopi priva. Hopi priva, hopi special, manera bo ta bo tin hopi conexion cu e musiconan. Tambe nos a kies haci ele pariba di Nicolaas Store, cu ta un monument building, manera nos sa na Aruba, den e museum tambe, ke men bo ta rodea di e nostalgia di e old school, Jandor tambe lo papia di Kolaborashon ku lo yega hasi ku personanan manera Juan Luis Guerra, Johnny Ventura. Keme nos sa ku nos tin un músiko di very high caliber na Aruba, anto awoki nos por delektá di su historianan, disfrutá di su músikanan i klaro kompartí un anochi kuné. Kende tur lo kompartí e anochi aki kuné le? Off the top of my head mi sa ku nos tin Franklin Granadillo, Johnny Scarbay lo ta einan, Ivan Quandes, e lo tin un par di guest star ku lo ta un surprise, nan no ta bai Oh, no, no wòrdu menshoná. Wow. Pero mi sa ku e ta un promé biaha tambe ku nos lo bai wak Nush, su yu muhé, kanta ku Robert. Bèrda. Anto mi sa ku ta algu super speshal pa nan dos, nos ta kustumá di wak nan tin dos den escenario separá, obviamente nan tin influensia di otro. Anto e lo ta algo hopi bunita pa presencia nan hunto di bo stage. Wow Maria, bo ta bo ta bo ta pone na momentonan aki tur hende puntra unda mi por haya e ticket, unda mi por cumpr'e? Awel, of bo kin riba social media, bo por bai riba Robert Jandor of Una Noche den Caribe, Vibration PR, tambe Nicolaas Store na Culture Cafe nan ta bendiendo tickets. Mi lo aconseha tur hende yama por lo menos reserva awe di biaha. Anto e ta 125 florin y esey ta bay inclui un bote di biña, diferente snacks y of course nos lo ke haci habri un ora prome pa bo sinta cozy, por ta papia cu Robert prome e ta subi escenario. Anto tambe nos lo ta filming esaki pasobra nos ta bay archive it manera un documental cu nos sa con importante e ta. Y ta prome biaha ta haci un evento asina ki hopi private, hopi mi ta bisa mas cerca di e artista akinan hunto cu otro artistanan y algo bo menciona hopi bunita mi ta haya Nush un artista di caliber, Nush como su yu muhe ta un artista cu varios biaha presenta den nos mainta y e tin asina un dinamismo un un stem di berdad hopi bunita, no ta pasobra ta yu muhe di Robert pero un stem hopi bunita enton mi ta imagina ke fusion akinan e anochi akinan lo ta algo grandi. Mi ta kere ku asta e rehearsalnan mes lo ta nos ta documenting nan pasobra nan ta asina special nan tin un konekshon den dje ku ya e ta un one time go e no ta un concert ku bo por ta hasi yin rehearsals pa e tin hopi. Pasobra e ta akústiko no? E ta akústiko. Anto nos sa ta inspirá rònt di e movements ku a pasa rònt di mundu di tiny desk Unda bo ta pone hendenan toca na acustico, one time shot cu nan musico. Y esey nos kier a haya feeling di just un pass through, conta un storia sobre su cantica, sobre su conexion cu su musiconan, anto introduci su musica. Y hunto cu su friendsnan tambe y atrobe a menciona cu ta bay tin surprise anochi ey di otro artistanan grandi cu lo join Robert e anochi kinan. Ke men ami ta haya fantastico anto den un ambiente den un monumento bo e ta mane traslada bo den pasado e ta haciele e ambiente masha dushi cu por cierto ami ta bisa semper San Nicolas cu ta e art city di berdad ta para pa art city cu asina hopi monumentonan bunita ke parti di e murals nan ami ora bo drenta San Nicolas ta gewoon. Full un otro, bo ta drenta den otro dimension, Maria. Bunita ku bo sa kis e lugar kinan tambe, pero e e pero ta bin kinan, e kuponan no por ta hopi, pasobra no ta karga hopi hende. Asina mes. Nos tambe nos no kier a take over ku hende ta pushando over. Nos kier e intimidat ei den e e concert concerts ku Nos tambe ta kere ku San Nicolas ta e perfect background pa esei. Ke men e weekend aki, bo ta kuminsá bo weekend djabièrnè, drive down to San Nicolas ora ta sunset, anto shete or di anochi portanan ta habri, Robert lo tuma stage ban di ocho or di mainta, anto again e lo ta Anochi. promising. Di anochi. Ya. Di anochi, sorry. Pero atrobe e ta un ambiente Hopi dushi mes. Mi ta imaginá tambe e ora tin amplio parking space otro banda, no? Así. Otro banda di e di mes un unda bo ta bai para bo autonan ta safe. Tin lugá, hopi lugá einan, no? Aunke atrobe cuponan ta limitá pa esaki, ya nos por buska e ticketnan caba, bo menciona, no? Asina mes. Cuminsando awe por yama Culture Café of Vibration PR, anto acerca nos, reserva bo ticket. Mi ta kere fe awe mainta caba, tickets a cuminsa bende. Bende. E ta bai ta mesanan? Nos ta bai hasi un theater style, pero si lo tin un, un intermission tambe unda Robert lo papia cu su audience. Anto tambe e hors d'oeuvres cu ta inclui den e ticket. Pero p'esei e ta bai ta comodo. E ta, Bo ta e lo bira hopi, hopi comodo. Relax. E, mi ta kere e feel di dje ta manera bo ta den bo sala, anto bo amigonan musico a drenta den bo sala, nan a Pone nan instrument y nan ta tocando net pa bo. Anto live acústico, esaki ta algo di berdad di documenta, Maria. Ta pasobra poco bes bo ta haya esaki y friendsnan na nivel internacional cu ta hendenan asina hopi aña experiencia, mi ta imagina cu Robert lo selecta e hitsnan tambe di dje. So Robert un par di hits te awe unda cu e sona, bo sa, bo ta sinti e sabor cu Robert ta hinca. Ke mes a skibi su cancionnan, e ritmo, e ta algo bunita. Sí, mi ta kere e ta bring back e memorianan pa hopi di nos ku a tende Robert ora nos tata mas chikito of por ta den e background den bo sala un anochi ku bo famia of den un fiesta. Nos sa ku Robert a hasi hopi concierto. Ke men tambe nos tin e conexion kuné den hopi eventonan bunito ku nos yega bai tende Robert su stem. Robert ta un carnavalista tambe, hopi importante. Ke men mi ta for sure mi sa ku su famia di carnaval tambe lo ke join. Oh yes, ke men puro pa kaba pasobra mi ta kere ku si awe nan a kuminsá bende ticket manera ku Maria a menshoná no tin hopi, un 30, por ejemplo 35, 40 no mas, se lugar no ta duna, abo tambe por ta parti di events akinan. No úniko, un anochi den Caribe, hopi bunita Maria. Pètje af un biaha mas Y si nan tin cualkier pregunta nan por yama tambe? Tin un number? Asina mes na 593 2880 nan por DM nos na cualkier di nos social media. Anto mi ta look forward pa un anochi full pa Robert. Oh yes, hopi danki. Hopi bunita por cierto. Esaki ta algo nobo y ami ta haye super great. Ta mane algo apart. Abo no por falta esaki tambe. Awor aki e bon consehonan aki rato nos ta bek. Maida, e pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. Bye bye. A yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia mi yu. E matanan ei tin problema. Ya mai. Mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi pincha kabes. Soña riba futuro? Esei nos tur ta hasi. Mi ta puntra mi mes, kon mañan lo ta? Kisas hasi un biahe rond mundo. En todo kaso mi no kier tin preokupashon pa mañan i sigur no preokupashon finansiero. Mi ta kontento ku APFA ta perkurá pa mi penshun. Despues ku mi baha ku penshun mi lo kier kuminsá algu di mi mes, mi propio negoshi. Algu ku asesorio, joya i mi inspirashon artístiko. Mi ta entusiasmá pa futuro. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA. Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. This McDonald's story is about small changes. Three details that make the bun more flavorful. We've revamped our cooking process to get juicier beef and added a touch of onion during the preparation for a unique taste. The cheese is at the perfect melting temperature. The vegetables are always fresh. The finishing touch, more sauce on your Big Mac. Now, our burgers are hotter, juicier, tastier. Come and taste them. Nos ta back den e ultimo parti di nos mainta. Nos ultimo invitado ta señor Ruiz di Rijschool. Fantástico. Contento di ta aki nan. Un tema cu nos casualmente awe mainta ora nos a habi programa nos a papia e tema aki debi cu trobe lamentablemente un victima a cay. Nos ta yegando di ocho morto caba den trafico cu ta alarmante. Bon dia. Bon dia. Ivan, danki una bes mas pa e oportunidat. En bèrdat, nos ta di ocho morto di tráfiko. Ya mi ta bisa kada morto ta un di mas. I tráfiko awendia ta hopi mas kompliká ku ántes. Manera mi a bisa bo, tin mas usuario, e infrastruktura kambia, tin hopi faktor ta hunga un lugá na unda ku tin influensia riba nos siguridat di tráfiko. Mirando ku bo ta bin den duna lès nos sistema di rijbewijs, tur esakinan ta un faktor, tin hopi bòrchinan ku ta indiká bo riba kaminda, pero tòg nos outomobilistanan, nos shofèrnan no ta teniendo kuenta ku reglanan di tráfiko. Kon nos por drecha esaki? Ami ta bisa semper conocimiento ta poder no. Door di educa, informa e chauffeurnan actualmente y e publico, bo por haya tambe cu nan por ta mas consciente di nos trafico. E problematico cu nos tin awendia cu trafico ta e tin diferente factor. Mi por da bo ehempel, nos a cuminsa cu e prome comision cu Minister Andick Bikker cinco aña pasa. Nos a kere ta dici reforma e examen di di rijbewijs pasobra bo wak e resultado di 23% ke ta duna y kiko ta refleha den e cifranan di dalmento bo ta bisa ok algo mester worde cambia pa wak si ta bin cambio. Pero pa nos sorpresa nos ta cuminsa ripara segun nos ta den e comision segun nos ta haci e investigacion y puntra aki aya ke problematica ta mas grandi. Pasobra, por ehèmpel, nos ta bezig awoki den e komishon di minister Chong pa independisá e departamento mes, pasobra e departamento no ta behoort den bou di KPA. Bo mes sa KPA tin un tekort aan personeel. Nan tin un mini force segun mi di seishent i nan tin ongeveer treshent personal. Ke men e kaba ta bisa bo nan por hasi uso di e personal di KPA ku ta den e departamento ei. pa e taknan di KPA i hasi esaki independente. Pero tambe nos tin ku reformá, por ehèmpel, e rijschoolnan, pasobra awoki no ta manera Hulanda òf nos koleganan di Kòrsou ku ta wòrdu regulá na unda ku bo ta bisa oke esnan ku ta inskribí na KVK ku ta paga belasting por duna lès i tambe mester sertifiká e instruktornan. Pasobra awoki ta free for all tin kualke hende por gaña bo Ku nan bo duna bo lès, pero nan no tin konosementu, nan no tin material adekuá pa duna bo Esei ta algu ku boso ta bringando kuné ketu bai pa bin un kos, un struktura den esaki? Sí, esei ta parti di e ful e plan, e trayektorio largu tin pa nos por kuminsá dreché. Ademas, bo tin e problema tambe ku nos a deskubrí ku e wetboek riba su mes tin hopi foutnan ku mester wòrdu koregí. Nos tambe tin e parti di infrastruktura, kaminda mal traha, Bòrchinan mal poní, markashonnan mal pintá i tin markashonnan ku no ta wòrdu ondersteund dor di nos wetnan. Dor nos leinan. Tambe nos tin e problematika ku seguro. Nos tin un impase grandi di riba interpretashon di sierto leinan. Tambe nos tin un problematika ku e ta kuminsá fe di basisschool. Imaginá bo, esnan ku ta prepará e muchanan di basisschool den vijfde klas, No tin preparashon adekuado, pió si bo ta bin di ipa. No tin un verkeersspecialist òf verkeersdosent na unda ta prepará esnan ku ta bai duna lès pa duna lès korektamente. Si mi tende bo den e minütnan ku bo ta kombersando, nos falta asina hopi pa drecha. Anto, kiko ta e knik in de kabel eigenlijk pa esaki haña un solushon? E solushon pa mi, den mi, den mi, den mi opinion ta, promé realisá ku nos tin un problema i e problema no ta fásil i diálogo. Nos tin ku bai sinta huntu ku tur e stakeholdersnan ku tin haber ku tráfiko, m'a nombra algun, pero tin mas. Nos a parta, nos a papia departamento di Human Resource, departamento di wetgeving. Dus nos tin ku bai sinta huntu i dialogá. Pasobra kiko tin awoki? Nan tur ta riba un isla riba otro. Di un ta pasa bai otro, nan no ta komuniká ku otro bon. I p'esei bo ta haña e desaster ku nos tin awoki den tráfiko. Lokual tambe nos ta purba di hasi ta konsientisá hende, esunnan e usuarionan, i ora mi ta papia usuario ta zowel di peaton te ku esun ku ta kore tròk òf esun ku ta kore tram, ku bo ta parti di tráfiko, bo no ta doño di tráfiko, bo mester siña Deal ke tráfiko ku tur hende i tin Awendia regla. mi por bai un tiki mas leu, mi ta haña anto awendia na momento ku bo sali na pia bo ta parti di tráfiko. Korekto, pasobra nos tin e tendensia ainda ku un peaton tin preferensia solamente riba un zebrapad i no ta klòp. Nos tin leinan ku ta bisa bo bo no mag di bira kòrta kaminda di un peaton òf bira dilanti un peaton ku ta bo kontrario. Pero tin biaha hopi hende ta lesa algo tekstual, pero nan no por visualisá lokual ku el a kabi lesa. Anto p'esei tambe den klas nos ta duna voorbeeld visual pa nan por siña pa wak kon pa apliká e koe. I nos tin un problemátik grandi tambe, por ehèmpel, mi por duna bo un, tin basta hende ku no ta kore sin rijbewijs, nos tin e stranheronan ku ta bin i ku ta kambia nan rijbewijs a base di e Tratado di Ginebra. Nos ta purba konsehá nan, ok, bo por hasi el, pero bai un kurso pa bo ta na al tanto di e leinan vigente. Tambe nos tin un problema aktualmente ku e eksamen mes ta riba su mes. Nos di e federashon, di e vereniging, nos a zeg op e steun riba e eksamen ku tin aktual pa diferente punto ku nos ta duna den prensa kaba. Nos ta di opinion ku nos no por sostené e Integridat mas di e examen. Tin hopi kos ku fout ku nos tin ku drecha pa nos por bisa ok, nos por sigui steunen. Pakiko mi ta bisa esaki? E sistema nobo nos tin sinku aña kaba Ivan. E slagpercentage ku nan a duna nos ultimo ta 29%. E ora e pregunta ta keda, e pregunta ta keda, ok, kiko a bai malu? Kiko nos por drecha? Ey, nos tin sinku aña ku e sistema digital. Ki impakto ta tin riba tráfiko? Unda sifranan ta? Bo comprende? Awor si bo no por dialoga cu nos, si bo no ta scucha nos, kame nos no por steun e e examen kinanan. Tin naturalmente tin hopi otro factor ta hunga rol, pero una bes mas mi ta bisa bo tin cu tuma e koki mas na serio y ami ta bisa semper seguridad di trafico no ta keda den man di un persona so riba sino den nos tur. Nos cada un tin cu coopera. E ta cuminsa na bo mes. Puntra bo mes Ivan, Mañan purba kore dies kilometer bou di e máksimo kilometer awor kiko ta hasi? Tin hopi kos ku bo mes por hasi tiki tiki i un faktor tambe mi ta wak den tráfiko tur ora ta bin dilanti ta e speed. Hendenan ta purá, nan ta lat ora. Tur hendenan ta kuminsá traha ocho or, kuarto pa ocho tur hende ke sali huntu. I tur ta bòsha riba sierto sekshon di tráfiko. Ke bo ta yaba ku e problemanan aki? Ya, e ta difícil, e ta, e ta tro, e trobe, e ta tuma henter un comunidad con nos ta bay cuminsa drecha, pero mester cuminsa un caminda, no? Si no tin e netwerk aki, paso un, un computer, bo tin un computer den bo cas, cu bo tin bo netwerk, si tin un caminda tin un fayo, e no ta funciona. Y bo, bo sa Ke kico ta. mene ora ei ta mesun cos, e netwerk completamente pa yega na un standarisacion, traha hunto, bin e nivel, nos traficonan a tin hopi mas auto ta coriendo riba e isla aki. Tin mas awor cu a traha e camindanan cu rotondanan cu tin, tin camindanan cu nos por cana, haci ehercicio. Nos tur ta bira integra den un solo trafico. Wanneer si nos wak e ley di Favi, Si mai e ta tin. Un ley di Favi. E ley ta bisa tur persona cu ta semi of completamente ciego, un garoti di guia y cu dificultad di mobilidad tin preferencia. Awor cu e ley kinanan ta ta goed bedoeld, pero nan a lubida algo cu ta pone, ta expone e personanan, e grupo di personanan kinanan den peligro. Nan lo pone e area specifiek unda nan tin preferencia y unda e ta ta entendi pa tin preferencia. Por ehempel den Main Street di cierto area. Door cu bo no a pone den e parti legislativo unda exactamente nan tin preferencia, ke men bo tin cu interpretele cu nan tin preferencia tur caminda. Imagina bo e persona cu nan a. a atropeyá na Santa Cruz el a fayesé. E persona kinana ta un persona di edat, ochenta aña, dus e ta bai kai kasi ku bou di e e definishon di e grupo di difikultat di movimiento. Ke men e persona ki tin preferensia, hopi hende no sa dje lei aki. Ke men e bo wak e onderzoek por ta probablemente lo bai toon ku esun ku a dali ta fout. Pero hopi hende no ta al tanto di leinan nobo. Bo a comprende? Esei tambe ta ta un un problema grandi. Tin hopi lei tin bia mi ta mi ta mi ta purba manera riba mi Facebook page tambe mi ta purba papia kada dia un tiki riba trafiko pa eduká. Pero nos a ripará tambe ku nos no ta hayando oido komo vereniging. I kiko nos a hasi? Oké, nos por keda diskutí, keda keda bati porta, pero kiko nos a hasi? Nos a bisa oké, nos ta pone boots on the ground. Ami ku un di mi mentor, Wilfred Haak, ta un meneer konosí renobrá den mundu di tráfiko, e ta un eks polis ku ku penshon, ku tin hopi aña eksperensia. Nos a kuminsá bai hasi charla den bario pa bario. Nos a bai manera, por ehèmpel, nos a bai na opa, nos a bai na Sportclub Bubali, nos a bai na Sentro di Bario Playa Pabou, mi tin afspraak awor aki na Caiquetillo, mi ta bezig trahando afspraak na Brazil. Dus nos a disidí, oké, bo sa kiko, nos ta, nos mes ta kuminsá tuma inisiativa, nos ta bai den bario, nos ta kombersá ku e hendenan, nos ta purba eduká nan i tambe un kos hopi importante, Ivan, ta skucha nan. Pasobra kada bario tin un problema ku nan tráfiko. Ku nan tráfiko. Mi nabo por ehèmpel na Nort, nan tin masha problema awor aki ku e konstrukshon ku nan tin delante pompstation riba e krusada banda di ex veld di Nacional, banda di ex bestuurskantoor. Korekto. Ku hopi hende no sa ken tin preferensianan. E ta un situashon ku nos tin añales, nos tin añales ta Pero e papia tin dje. un, nos, nos tempo ta kabanda pa nos por kombersá. Mi ta sigur ku mi ta hasi un kompromiso ku bo awoki pa nos invitá bo den un siguiente buelta den e próksimo siman òf dos. Kaminda nos ta sigui amplia di esaki. Pasobra ta importante pa nos por yega einan. Tin un lei. E lei ta reglá. Kon i ken ta duna preferensia? Praktik'é. Nos por yega sigur solushoná hopi di kamindanan ku nos no sa ku nos tin preferensia. Pero esei ta un bon punto pa nos por sigui kombersá kuné. Señor Ruiz, e bataya ta sigui? Sigur ku si. Nos kier a invitá bo djawoki kaba, mi ta papia ku e producer, pa nos por bin aki un siman òf dos. Nos tin bo bèk den e programa pa nos sigui amplia, pasobra ta importante. Masha danki. Ku esaki nos ta kuminsá dunando e konsientisashon riba nos tráfiko ku ta mester mester di algun ayudo. Nos ta bai den un break i nos ta bèk pa asina ki nos por sera e show. Bo ta traha? Bo ta inskribí na SVB? Awèl, e app Mi SVB Trahadó ta pa bo. Check e out den Play Store òf App Store, download, registrá i haña bo informashonnan personal di SVB den bo plan di man. Mi SVB Trahadó app, wak pa bo tine. SVB, siguridat pa Aruba su komunidat. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Xiomara, un tema hopi interesante pa nos a conversa y nos kier, nos ta bay bin bek cune pa nos por sigui papia di nos trafico. Sigur cu si, ta hopi importante. Y e manera a señala hopi situacionnan cu ta dificil cu antes ta ta sinta pa conversa, por ehempel prome cu bay traha un lugar, un camino rotonde, pa por studia prome cu traha esaki unda tur mester bin zebra pad etcetera. Awendia no ta asina mas lamentablemente. Exactamente. Bueno, nos a cumpli cu cu bo awe. Mi ta spera cu e tawata na bo agrado. Pa nos ta un placer di habri e siman aki hunto cu bo. Deseando bo un bon siman. Ketu bai. Danki. Bon siman, te djaranson cu Dios su poder. Tur cos bon y nos ta topa.